чи шаир Гуьлалиеван Эйвазан поэзиядин няниз кӀватӀ хьанва. Къенин чи мярекатдиз куьн атурай, рагъ атурай. ЧӀехи гъуцар хьурай, рази хьурай. Сад лагьай нубатда заз Эйваз муаллимдиз чи мярекатдиз эвер гуз кӀанзава. Эйваз муаллим вичиз чка хьурай. Эйваз муаллим, буюр. Эйваз муаллим шаир я. Эйваз муаллим къенин йикъан шаир я. Эйваз муаллим хъсан шаир я. Эйваз муаллим гьихьтин шаир ятӀа, гьада вичи лугьузвай шииррилай, ийизвай ихтилатрилай квез виридаз аквада. Адакай зун пара рахадач. Гила заз къенин межлис туькӀуьрна арадиз гъанвай, туькӀуьрнавай ксарикай сад тир лезгийрин федерал автономиядин крар кьилиз акъудзавай идарадин кьиле авай кас Гьуьсейн Шагьпазоваз гаф гуз кӀанзава. Буюр, Гьуьсейн муаллим. Салам алейкум, и жуван хирар, играми дустар. Заз дуьз лагьайтӀа, икьван иердакай зун вучиз тӀвар кьур касдилай вилик хьайи туш, ихьтин халис лезги чӀалал за вири кӀвалахзавай тӀвар кьуна, сагърай куьн, Камран муаллим, сад лагьай сеферда. И чун и къе кӀватӀ хьанвай идара, има лап тӀвар-ван авай идара, Московский дом национальностей. Гьабуру лагьай тир, жезмай кьван, сифте кьиляй кьванни са куьлуь урус чӀалал лагь лагьана. ГьакӀ хьайила гьикьван кӀанзаватӀани заз лезги чӀалал рахаз, са гъвечӀи са кьве гаф урус чӀалал лагьана кӀан жеда, официально ахъайдайвал, ахпа чна вири чи Камран муаллимдихъ галаз санал лезги чӀалал тухуда. Я очень рад вас всех сегодня здесь приветствовать. Для меня большая честь от лица руководства Федеральной лезгинской национально-культурной автономии, которая, к сожалению, по уважительной причине отсутствует, от Арифа Пашаевича Керимова, от членов Совета нашей организации, поздравить всех вас, ну, во-первых, и с текущим и с идущим сейчас месяцем, священным месяцем Рамадан, и нашего уважаемого, нашего любимого поэта Эйваза Гелалиева с его 50-летним юбилеем. Это действительно большое событие не только сугубо для поэзии, но для всего нашего народа. Вы знаете, жизнь у нас в последнее время стала довольно прозаической. Для поэзии места всё меньше и меньше, и оттого тем ценнее и тем ярче те поэты, те творцы, которые с нами сейчас творят, которые пишут о нашей жизни, которые показывают и красивые, и хорошие стороны, и плохие. Это для нас очень ценно. Ну, а тем более ценно, что он пишет на нашем родном лезгинском языке и старается это делать с использованием как исконных и слов, и исконных традиций стихосложения. И ещё раз вам огромное спасибо, Эйваз муаллим. Давайте ещё раз поаплодируем себе. Я ещё пару слов ещё скажу, несколько слов ещё скажу. Это мероприятие мы проводим в том числе в рамках нашего цикла встреч в Московском доме национальностей, который мы назвали «Лезгинские дни в МДН», Московском доме национальностей. Этот год особенный для ФЛНКА, для Лезгинской национально-культурной автономии. Это юбилейный год, как и для Эйваз муаллима, так и для нас. Мы чуть помоложе, мы 20 лет отмечаем, но и в том числе с этим нашим юбилеем был связан этот цикл мероприятий, но много ещё предстоит. У нас осенью будут юбилейные мероприятия. Мы планируем издание юбилейной книги и документальный фильм, и, собственно, юбилейный вечер, концерт, который мы ориентировочно в начале ноября проведём. Так что ждём вас тоже всех там. Информацию смотрите, читайте на нашем сайте flnk.ru. Я думаю, большинство из нас бывали на нашем сайте, знают его. Ещё раз всех вас поздравляю, спасибо вам огромное. Сагърай, сагърай лезгияр. Гьуьсейн муаллим, пара кьван сагърай, Аллагь рази хьурай. Чаз чи мярекатдин кьил кутаз кӀанзава. Чи мярекат кьиляй-кьилиз Эйваз муаллимди вичи тухурвал я, Аллагьди вичин куьмекдалди чна санал. Эйваз муаллимди вичин шиирар лугьуда, хъсан, вичиз кьетӀен жуьреда лугьуз, хъсан интонациядал, вичик кхьенвай жуьреда, гъавурда кьадайвал. Ахпа чи мярекатда къенин юкъуз мугьманар авазва Москвада уьмуьрзавай ва хайи жуван лезги чӀалал шиирар кхьизвай, гьабуру чпин шиирар лугьуда, гьабуру чпин рикӀин гафар лугьуда. Ва гьакӀни жи къенин мярекатда Ярославда, Волгоградда, Владимирда, Пуьтягьда ва маса шегьеррай атанвай мугьманарни авазва, Аллагь абурулай рази хьурай. Хъсан мана жевал я. Жи мярекат туькӀуьр авунин сад лагьай себебрикай сад жи чӀал хуьн я. Чна чи чӀал хвена кӀанзава. Вучиз лагьайтӀа, эгер чна чӀал хуьн тавуртӀа, чи чӀал арадай акъатайтӀа, чи чӀал квахьайтӀа, чун амукьдач. Чаз амайди са чӀал я. ГьакӀ хьайила чна чи мярекат къенин юкъуз вири кьиле-кьилиз хайи жуван лезги чӀалал тухуда, куьн актив хьухь, куь арада шиир лугьуз кӀанзавайбур, гаф лугьуз кӀанзавайбур аватӀа, чна квезни гаф гуда. Исятда анжах гаф Эйваз муаллимдин я. Буюр, Эйваз муаллим. Чан сагъ хьурай. Са зарул мани хьиз пӀузар рехъ цӀигел, думдуру чешмедай ргаз ава зун. Уьмуьрдин шагь-дамар вегьенвач гьеле, инсанрин рикӀерай акваз ава зун. Зун хайи накъвадин сифте муьгьуьббат, шаирди байи харкъатӀунар хьана, и рикӀе шиирдин цӀверекӀ кайиди гел тахьай кукӀушрик акунар хьана. Чан жуванбур, за цвез, за квез, чӀехи Шагьдин, Шалбуздин гел тахьай, нефес такьур кукӀушрилай, хайи чилелай, чпирдилай цуь рикӀерик элкъвена, ана авай экуьвилиз, михьивилиз, гьалалвилиз, хушивилиз, лезгивилиз салам гузва. Квез салам алейкум. РикӀин кьиле цуьн аваз, са рикӀ ацӀай шиир гваз, рехъ атана къе Эйваз. Атунни са суьгьуьр хьуй, акунни са суьгьуьр хьуй, рахунни са суьгьуьр хьуй, ифинни са суьгьуьр хьуй, хъфинни маса суьгьуьр хьуй. И межлисдиз атанвай, и шадвилиз атанвай квез и чӀаван хийир хьуй. Гьа икӀ квез гьар гьи чӀаван хийирар хьурай. Жи кӀани дуст Камран Къурбаналиевна, Аламдин кьилин редакторди лугьуда хьи, лезгийри салам кьве жуьре гудай. Ислам, мусурманвал къведалди. Атайлани салам гудай, хъфидайлани. Хъфидайла салам гун чаз ама. Хъфидамаз чна лугьуда хьи, элкъвена са вулкандиз, калтадра чун хъсандиз, хайи чӀалал ватандиз салам гана шиир зи, кӀвал къени хьуй лагь. Йиф аватрай цлалай, циф аватрай кьвалалай, куьн алатмир чӀалалай, улам гана шиир зи, кӀвал къени хьуй лагь. Хъфидайла луж галаз, чӀехи рагъдин вар гатаз, атай касдиз хабар кьаз, алам гана шиир зи, кӀвал къени хьуй лагь. Гьа икӀ, чан жуванбур, куь кӀвал къени хьурай, куь рикӀер шад хьурай. Чан сагъ хьуй. Заз чун акуна, куьн вири жи хуьруьнвияр я. Гьар гьалал кас, гьар са лезги мукьвад я зи. РикӀ бабат кьван, рикӀ са тӀимил бабат я зи, мад валидал хъун тавурай, къе рикӀин тӀал тахьурай, къе куьн акуна гьар са шей рикӀелай алатна, къе хушвал хьана. Куьне квез чизни, чин тийиз, парабуруз аваз са жузун хабар кьуна. Хуьре вуч хабар ава, ватанда вуч хабар ава, КцӀар гьикӀ я, КцӀариз гатфар атанва, КцӀар аяр хьанва. Инсандиз, гьар са кхьизвай касдиз рикӀ гудин, руьгь гудин, къуьн кутадин, цавуздин, рехъ къалурдин инсанар кӀанда. Гьавиляй за гьа инсанриз, гьавиляй за квез виридаз сагърай лугьузва. И кьиле, а кьиле гегьеншдиз къал лугьуда. Гьар зуьрхъуьндаз тӀал лагьана, тӀал абурдай авуд тийин, рагъ акурла, рикӀ аватиз жув мичӀерив агуд тийин. Сагърай лугьун иер ятӀан, салам гунив агакьдай туш. Вечи чӀехи абур гьая садран рикӀяй акъуд тийин. Гьар кардилай четин кар я, гъам галачиз шиир кхьин, таб галачиз шиир кхьин, Инсандиз пара чан рикӀе ийиз, руьгь рикӀелай алуд тийин, винел кьатай хазина хьиз, квахьда гъвел-гъвел са чӀехи эл, са чӀавузни инсандивай дидедин чӀал къакъуд тийин. Гьална физвай вичин карван, ахкъаз-акъваз дабанда къван, шаири ваз гъариб туна, шердин хура галуд тийин. Куь чан сагъ хьурай, куьне зун тек туниз, куьне зун гъариб туниз. Валлагь, за лагьана хьи квез варидаз КцӀара гатфар ава. Зи синиф юлдашар, санал кӀелай гадаяр, одноклассникар, хуьруьнвияр ава, абуруз и булах кам хъсан чизвайди я. Къацу либас алукьнавай тебиатди бухахдал, шаирди рикӀ хиялнавай са дереда булахдал. И булахдин верцӀи ванци пара яман кьуна зун, хайи чилин иервили пагь атӀана туна зун. Агъуз хьана, са хур хъвана темен гана чешмедиз. Инал булах акуна заз михьивилин чешне хьиз. Ашукь хьана чӀехи шагьдин чалма алай кьилел зун, ашукь хьана чпин хуьрел зи кьеб хьайи чилел зун. КӀанзава заз уьмуьр гьализ, и булах хьиз, гуьзгуь хьиз, кӀанзава заз уьмуьр гьализ, хайи чилел лезги хьиз. Куь чан сагъ хьуй, са герендал лугьун хъийида. Сагърай. Буюр, Камран муаллим. Эйваз муаллим, икьван хъсан яб гузвай публикадихъ гьатдай береда, къвалди затӀ туш хьи мад. Лагьана кӀанзавай тир. ГьакӀ ятӀани шиирдихъ галаз манини аяр я. За лагьана, къенин межлисда чаз Москвада уьмуьрзавай шиирар лугьузвайбур ава лагьана. Амма за лагьанач хьи, къенин чи межлисда Москвада уьмуьрзавай манияр лугьузвайбурни авазва. Жегьилриз а кас чир жедач, амма са тӀимил яш авайбуруз виридаз чизва. Са чӀавара, 90 лагьай йисара, совет гьукуматар чкӀизвай берера, чукӀун тавурмаз гьа арара, Махачкъалада гьар йисуз са фестиваль физвай тир, лезги манидин фестиваль. Адаз лугьузвай Лезгистандин авазар. Гьа фестивальда чи Тарлан Шейдаев гьа фестивальдин гъалиб хьанва. Тарлан Шейдаев чи кцӀарви Ядулла Шейдаеван хва я. Сумгаитда Шагьдагъ лезги культурадин макандиз регьбервални ава. Исятда къенин юкъуз атана квехъ галаз Москвада уьмуьрзава. Гьа чӀаварилай гьада манияр кхьизва ва гитарадал вичи кхьей манидиз, вичи кхьей мани вичини лугьузва. Къенин юкъуз и межлисдиз Тарлан стха Эйваз муаллимдин гафариз вичи кхьенвай са мани гваз атанва. Тарлан муаллим, буюр, гаф вид я, жуван рикӀин гафарни лагь, кӀвекӀве гафарив, ахпанизни гитарадив, манидив. Тарлан Шейдаев. Гьина ви хенжел? Тарлан муаллим вич медик я, гьакӀ яд гьаш давугъди чӀал хъсан чизва. Камрана гафари фад чизватӀани таъсирда, чунки рикӀивай къвезвай гафар я. Эйваз къенин вичин шиирар лагьана, Эйваз муаллимдин, шаирдин, муаллимдин тӀвар кьаз кӀанзавач, къенин мярекат шиирдин мярекат я. Вахтар авай тир, и совет вахтара шаирри стадионар акъвазнавай тир. Са музыкани, са манини гвачиз, анжах стадионар акъвазнавай тир. Москвада ина политехнический институт ава, анани творческий вечера, шаиррин мярекатар жезвай тир. Гила са жува фикирна, Камран муаллим, за гила бес Эйваз муаллимдин юбилей Москвада жеда. Зун жув са жуьре ман тажубли хьана хьи, чпир гьина, Москва гьина, адетден и Москвада атун паталай мярекатар башламишзавайди я КцӀара, Дербентда, Махачкъалада, эхирдани Москвада кечирна. Гила ибур терсина рехъ кьунва, белки дуьзгуьн рехъ я. Эйваз муаллимдин поэзия зун са таб тахьуй, са 20 йис я таниш яз. ИкӀ я ман, са ихьтин ифада ава хьи, гафуни шаирдиз къункъ гана кӀанзава лезгидал лагьайвал. Эгер терсина ятӀа, демели, арадал са хъсан са шиир къведач. Эйваз муаллим гафуниз гьуьрметдалди янашмиш жезва. Гафунин кьулухъ чуьнуьх жезвач. Поэзия гьакӀ я хьи, жуван фикирар, гьиссер кьилел акъудна кӀанзава. Са кьуд-вад сан суьгьбет я, Эйваз муаллимди са шиирдиз гьалтна. Манияр арадал гьакӀ къвезва хьи, эгер а шиирдин вун таъсирдик вакай, лезгидал лагьайвал, а чӀуру дамардикай кьазватӀа, демели, арадал вуч ятӀа къвезва. Эйваз муаллимди шиирдал лагьанвай мани са къилехдиз тада, къенин межлис гьакӀ я хьи, савкьватар гана кӀанзава шаирдиз. Чуьнки гьар са несил шаиррин, алатай несилдин ам я, нубар я. Гила а нубар ширин жедан, туькӀуьр жедан, амма заманада къалурда. Гила чи арада Байрам Салимов амачтӀани, анжах адан руьгь гьамиша чи межлисда ава. Гила заз Байрам Салимован гафарал кхьенвай гьалал мани лугьуз кӀанзава. Чи лезгияр икӀ я хьи, и манияр, концертар хьанваз заз аквазва хьи, кисна ацукьзава, капни язва, язва, шей хъсан я, анжах заз и гьалал лугьудайла кӀанзава хьи, гьар касди вичин рикӀе а гьалал гаф ам лугьурай, ам тикрарай. Чуьнки гьалал гаф лагьайла хьи, таржума ийин четин я, анжах лезгиди лугьузва хьи, ваз са кӀвалах аку, гьалал хьуй. ГьакӀ лагьайлани, гила гьалал мани. Байрам муаллим, са шейни за лугьун, чинин йис Байрам Салимован 90 йис тамам хьанвайди я, Байрам Салимован йисни я, юбилейдин йисни я, гьакӀ хьайила и манини чкадал къвезва. Байрам Салимов Эйваз муаллимдин устӀаррикай садни я, чи Дагъустандин халкь шаир я, рикӀ алай шаиррикай сад я чи. Хъсан меслят я. Буюр. Диде чан, за жегьил беледа яб ганач ваз, бала, жуьреда, вун туна фенай зун куьнедай. Тахсиркар бала къе хтана, ви вилик кватӀа цӀикь атана, вуна заз гайи неши дада, гьалала, гьалала, гьалала. Тахсиркар бала къе хтана, ви вилик кватӀа цӀикь атана, вуна заз гайи неши дада, гьалала, гьалала, гьалала. Буба, за вазни яб ганачи, закай ваз са куьмек хьаначи, за зи рикӀ вун патал кӀаначи. Тахсиркар бала къе хтана, ви вилик кватӀа цӀикь атана, вуна заз гайи фу жедатӀа, гьалала, гьалала, гьалала. Тахсиркар бала къе хтана, ви вилик кватӀа цӀикь атана, вуна заз гайи фу жедатӀа, гьалала, гьалала, гьалала. тирни зун. Гьа куь балаяр, куьн заз и чандилай багьа я. Бес вучда чи пудан арая? Тахсиркар бала къе хтана, вил кӀватӀ сир кьатӀана, куьне заз зегьметар жедатӀа, гьалал я, гьалал я, гьалал я. Тахсиркар бала къе хтана, куь вил кӀватӀ сир кьатӀана, куьне заз зегьметар жедатӀа, гьалал я, гьалал я, гьалал я. Гила Эйваз муаллимдин гафарал кхьенвай цӀийиз кхьенвай мани я. Вообще мани 25 йис тир лугьун хьиз. Гьалал я манидинни Эйваз муаллимди кхьенвай манидин арада са инсандин уьмуьр ава. Месела, и манидин арадал гъун тесадуф хьана, чуьнки Марьям Салимова кхьенвай мани ва Эйваза кхьенвай манидин умуми фикир гьакӀ я хьи, и хайи чилиз мугьуббат, кӀанидиз мугьуббат, диде-бубадиз мугьуббат, ватандиз мугьуббат. Са югъ ава, къариб чилел амукьда сефил. Рехи яз кьил, зайиф яз вил, тарих яз гуьгьуьл. Хъиткьинзава ватандин хур, веледрик вичин. ЦӀигел хьанва бубадин кьил, генерик хцин. Хъиткьинзава ватандин хур, веледрик вичин. ЦӀигел хьанва бубадин кьил, генерик хцин. Агат хъия хайи чилив, вири я ватан, хкаж хъия на парудал алатай са кьван. Агат хъия хайи чилив, вири я ватан, хкаж хъия на парудал алатай са кьван. Хкаж хъия на парудал алатай са кьван. Шумуд йис я хквен тириз вири къван яни, я тахьайтӀа руьгь авачиз къурутан яни. Дидейри куьн ариблухриз хайиди тушир, чиликай кӀвач атӀуй лугьуз хайиди тушир. Дидейри куьн ариблухриз хайиди тушир, чиликай кӀвач атӀуй лугьуз хайиди тушир. Агат хъия хайи чилив, вири я ватан, хкаж хъия на парудал алатай са кьван. Агат хъия хайи чилив, вири я ватан, хкаж хъия на парудал алатай са кьван. Хкаж хъия на парудал алатай са кьван. Хкаж хъия на парудал алатай са кьван. кьван, гачи кьена парудал аватай са къван. Агат хьуй, лезгияр. Багьлан муаллим, чан сагъ хьурай. Агат хъия хайи чилив, видни я ватан. Хкаж хъия на парудал аватай са къван. Хъиткьинзава ватандин хур, веледрик вичин, цӀигел хьанва бубадин гъен гелерик хцин. И шиир за ватандилай яргъара авай лезгийриз ва ватандиз хквен тийизвай лезгийриз лагьана. 30 йисаралди, 40 йисаралди хквен тийизвайбуруз. Хайи чилив агата багърибур, куьн авай чкайра саламат хьурай, чаз куь хъсан хабарар ван атурай, чаз куь хуш чирар акурай, куь кӀвалера мехъерар, шадвилер хьуй. Амма хайи чилив, хайи чӀалав, хайи манидив, хайи рикӀив агата, куь рикӀер сагърай. Чан сагъ хьурай. Шалфар Айваз муаллим вичи жува-жуваз авуна ман, гьаман чӀехи кӀвалах я. Гила са мани за квез тамамариз кӀанзава, жи лезги поэзиядин гуьзел шаир. Завай чуьнуьх тавуна лугьуз жеда, мумкин, субъектив фикир я, анжах Файзудин Нагъиев. Файзудин Нагъиев, завай лугьуз жеда, живой классик я жи лезги поэзиядин. Са 20-25 йис идалай вилик зун патав хьайила, за шиир гана, компьютерда акъудна, гьа месела, и студент вахтарив кхьей са шиир я, тамашай, арадал са шиир ийиз кӀанзава. За шиир кӀелин масадалай бенд, гьакӀ хьана хьи, шиир за жува кхьена. Гьиссер. Цихъарихъди есирди хьиз, ви вилерин булахдилай чиг хъвазва за курум, курум, чиг хъвазва за курум, курум, ви вилерин булахдилай чиг хъвазва за курум. Вун бейгьушдин суьгьуьрда хьи, зи метӀерал къужахдава, на гьиссериз церун, церарун, на гьиссериз церун, церарун, ша гьиссериз церун, церарун, фад гьиссериз церун, церарун. Алкьвазариз кӀан я пагьа, булбуяр хьиз тамаз хьанвай, таза пагьа курум, курум, таза пагьа курум, курум, булбуяр хьиз тамаз хьанвай, таза пагьа курум, курум. Акь ширин йиф дегьне тагьа, асирву йиф чан ваз алай, на гьиссериз церун, церарун, на гьиссериз церун, церарун, ша гьиссериз церун, церарун, фад гьиссериз церун, церарун. Бубуд чуьлдай акъатна зун, за лугьузда вучиз гана. Ша виликди церун, церун, ша виликди церун, церун, на гьиссериз церун, церун, фад гьиссериз церун, церун. Тамам. стха, чун чан сагърай. Камран муаллим, чун талебе чӀавуз Азида куьне концерт гузди, Азид клубда. Силибирдин авазар. Зунни са яхун кӀаркӀач студент тир, зани шиирар лагьай. Яни чӀавуз заз чиз тир, 50 яш гел сюне, инал лугьуз чал. Чи ктаб хчу Камран муаллим. Тарлан муаллим, пара кьван сагърай, икьван хъсан милли манийрилай кьулухъ мадни гаф шиирдинди, поэзиядинди я. Эйваз муаллим, гила завай хьайитӀа вуна чӀалакай рахана, гила ватандин шиирна патушни? Аста, аста, Аллагьди куьмекда. Буюр, Эйваз муаллим. Зу чан сагърай, зи кьатӀунрик яш галайди ситуьл туш. КӀани вилин тӀем галайди кьезил туш. Жув кьанавай са рикӀ я зун, са цӀил туш. Вайхрани хайи чӀалан экв авай. Эминан гьал жуванди хьиз кьатӀана, Забитан тӀал даим рикӀел хтана. Няметан чӀал хуьда за уф тагана, гьалал сура рикӀин кьиле тӀвек авай. Гафуникай цӀилихъ ийиз чарара, за гьиссерин къамат хуьда, къамат твада чарара. Эйваз я зун, яргъарани мукьвара, шииратда жуван жигъир рехъ авай, шииратда жуван жигъир рехъ авай. Лугьуз тахьуй шаир Эйваз сефил я, дидед чӀалал шиир кхьид бахт авай, квез акӀ жемир зи дердияр тӀимил я, зи кьатӀунриз гьар береда вахт ава. Тек Худадал яргъи ийиз гъил жуван, инсан я зун, дурум гуда азабриз, алакьайтӀа къелем гъиле кьадач за, акур чӀавуз сад муькуьда татабриз. И иер бахт гьар инсандиз несиб туш, шиир ялав, шиир рикӀин цӀай я зи, рикӀин булах, чешме я зи хиялрин. Лезги шиир дидед чӀалан пай я зи, дидед чӀалан пай я зи. Жи дидед чӀал сагърай, чан жуванбур. Валлагь, диде тӀвар кьунитӀа, за икӀ лугьуди хьи, жи кӀвале кьве пир хьтин инсан авайди я, са жуьт малаик ава. Дидени буба. За икӀ лугьуди хьи, абур садрани эгер чи патарив гумачтӀа, рагьметдиз фенватӀа, Аллагьди рагьметрай, абурун руьгьер шад хьуй, чун абурун тӀварариз лайих инсанар хьухь. Абур яргъал сеферда авайди я, яргъал рекье авайди я, абур саламат я. Байих тир бахт, рехне квачир тахт, уьмуьрдин хуш вахт бубани диде. Зи цаварин чӀал, иман авай кӀвал, рикӀин секин гьал бубани диде. И цӀарарин сир, яр-дуст чир-хчир, са мубарак пир бубани диде. Чим гузвай лувар, бахтунин сувар, чилерни цавар бубани диде. Заз чан гайи чан, кьве эгьли иман, зверзавай карван бубани диде. Туту хьиз дуруз, за тӀуьр гьалал кӀус, хизандин намус бубани диде. Зи ргазвай рикӀ, байихрик шерик, са жуьт малаик бубани диде. Халикьди кьисмет, суьфредин нямет, Эйвазан девлет, шаирди девлет бубани диде. Зу чан сагърай, и бубани дидедиз са цӀапар я, са алкъишар я. Ван алаз чи, куь вари, квез чӀугурвай зегьметриз лайих хьухь, зу чан сагърай. Камран муаллим, чна ахпа давамарин жи Москвадин шаирри гаф лугьурай. Хьурай, Эйваз муаллим. Исятда жи уьмуьрда интернетди пара чӀехи роль къугъвазва. Социал сетри, са Фейсбукди. Гьана ваз са инсан чир жез кӀанзаватӀа, гьакӀ гьа инсандин профилдиз тамашада, квез лайк ганва, вуч поделиться хьанва, вичи вуч кхьенва, вуч фикирнава. Ва вун гьа инсандин уьмуьрда гьахьзава. Фейсбук гьар са инсан патал вич инсан тир, вич редактор тир са журнал я. На фена гьахьна адан журнал, адан уьмуьр, адан фикирар кӀелзава. ГьакӀ чун мукьваларзава Фейсбукди, гьакӀ жи чӀал инкишаф ийин патал Фейсбукди вичин рум гузва, вичин кар ийизва. И кӀвалахдикай чнани менфят къачунва, къачуна кӀанзава. Эгер социал сетрикай чавай къе менфят къачуз тежедайбур аватӀа, къачуртӀа хъсан я. Квез виридаз за гьаниз, социал сетриз эвер гузва, жи чӀал хуьн патакай, чун садаз мукьвал хьун патакай, садаз чир хьун патакай. Къенин юкъуз, къенин жи мярекатда Москвада уьмуьрзавай Тарана Керимова Уружева ава. Чаз социал сетрай чир хьанвай пара хъсан са шаир, иер шаир, Москвада уьмуьриз хайи чӀалал шиирар кхьизвай кас, ахьтинбур тӀимил я. Тарана ханум къенин жи межлисда авазва, за куь капаралди Тарана ханумдиз эвер гузва сегьнедиз. Буюр, Тарана ханум, гаф куьн я. Квез зи чӀалан хийирар хьурай, играмибур. И кьадар лезгияр Москвада санал са залда кьун гьикьван хуш я заз. Куьн атуй, рагъ атуй. Играми Эйваз муаллим, къе куь югъ я, вири куьн лагьана атанва. Зани квез 50 йисан юбилей рикӀин сидкьидай мубаракзава. Чандин сагъвал, агалкьунар тӀалабзава. Квехъ мадни юбилеяр Москвада тешкилдай сагъвал ва мумкинвилер хьурай. Имкандикай менфят къачуна заз куь цӀийи ктабар мубаракиз кӀанзава. Илгьамдин булах мадни гур, къелем къвердавай хци хьурай. Мярекат тешкилнавайбурузни Москвадавай лезгийрин тӀварцӀелай разивал чириз кӀанзава. Куь такьатар мадни пара хьурай. Якъин парабуруз чизва, Эйваз муаллимди чи хайи хуьре Пиралдал муаллимвалнава. Ам хайи чӀал михьиз хуьнин, ватан кӀан хьунин важибвиликай датӀана кхьизвай шаиррикай сад я. Гьавиляй зани къе и юбилейда жуван чӀалакай тир са шиир кӀелуналди, чаз виридаз бубайрилай амай, аманат амай чӀал хуьниз ва чӀехи жезвай несилдиз чируниз эвер гуз кӀанзава. Руьгьдин къуват. Дидед чӀал герек я, рикӀин къене тан, дамарай авахьрай, ивидихъ кутан. Лап багьа са къаш хьиз сандухда хуьзвай, хазина я чаз ам, дамахар гъизвай. Вилин мини хьиз хуьн чна дидед чӀал, кьилелай пайдах хьиз кьуна дидед чӀал. Гьар садан рикӀе ава дидедин къамат, чӀал тушни чи руьгьдиз гузвайди къуват. Чи мани, чи аваз, чи лезги гьарфар, цӀай, цӀелхем, цӀай лапан, нур галай гафар. Садбур лап векъи я, сада наз гузва. ЧӀагъ, чӀагъан, пӀипӀ, пӀини, лагь, мадни зава. Йисар алатиз кьил лацу хьунивай, дуьньядин крари куз хъукъунивай. Къадир жезва мадни заз хайи чӀалан, белкини я лугьуз чи кьисмет залан. Пайнава девирди чун и кьве патаз, кӀандай заз хьурай чи рикӀер санал алаз. Са таран хилер я къе зунни, вунни, чӀал патал чи кьведан зегьмет чӀугунни. Са шиирни за квез кӀанивилин лирикадай за куь ихтиярда гузва. Вучда? Ягъамир заз чуьнгуьр, эцигна хурал. Адан сим атӀайтӀа, лагь, вучда вуна? Эвермир суварин ценивай чӀурал. Маргъал рахатайтӀа, лагь, вучда вуна? Билбил хьиз рахада экуьн кьилелай. Зи руьгьдиз им адет хьайитӀа вучда? Вуна гъам акъудна рикӀин къеневай. Бес ахпа гьижранди кайитӀа вучда? КӀамир зун къужахда вуна икӀ милиз. Лагь, вуна къефесда туртӀа вучда за? Гафарив тӀимермир хуш цӀагар кхьиз. Бес рагъ цава цифери кьуртӀа вучда за? Манияр теснифмир на заз кӀаниди, авазри ахвариз тухвайтӀа вучда? КӀан жемир зун икьван ша ваз кӀаниди, са юкъуз девдери чухвайтӀа вучда? Зи мурад ам я хьи, садазни чаравилин гъам такурай, за квез виридаз руьгьдин кӀубанвал ва бахтаварвал тӀалабзава. Сагърай жуванбур. Чан сагърай, гьеле яргъаз сифте гьич физва, сифте а чӀал тир такуна. Хизандизни саламар лагь, и зу пишкешарни кьабула, паярни кьабула, цуь чан сагъ хьуй. Цуь кӀвале, цуь рикӀе, цуь хизанда датӀана, датӀана экв хьурай, цуь вирида хизанда. Буюр, чан вах. Цуь чан сагъ хьурай. Валлагь, Сарвар муаллим, са сеферда зун Сатикадилай таможнядай физвай автобусда, амма са цӀуру рафтдин кӀвалах тир арада. Фаданлай фенвач, рафтдин къене къал акъатна фейи стха. Яда раф акъвазариз мажбур хьана, цуьн цик кикӀида, цик кикӀиш патал гьир жал ви жегьил тир. Я халу, лагьана за, гьа, чун кикӀизвай туш лагьана, чна репетиция ийизвай. Гарум савда, гарум савда яман хьана гьиссерив. Уьмуьрдиз зур вуч бейхабар алатда. Вуч аквазва кьве жезва вилера. А квез акӀ жемир, зун рекьерай алатна. Фейи йикъар уьмуьрди са легьзе тир, тӀалар рикӀив, рикӀ тӀаларив агудай. Белки и яш кукӀуш ятӀа уьмуьрдин къерен рикӀе зун ракъини кучуда. Валлагь, къе юбилей жезвайди гатуз, къе гьадаз талукьарна мярекат я. Репетиция лугьун мад ийиржанди. Цуь чан сагърай. Сагърай, Эйваз муаллим. ИкӀ хьана квез репетиция пара жезвайди я. Гаф ганвайбур аваз маса чкайрани. Амма заз аквар гьалара къенин югъ и пиралри югъ хьтинди я. Чпиз мукьвайриз акӀ хьтинди я. Исятда инал Тарана ханумди чаз Москвада уьмуьрзавай лезги чӀалал вичи кхьенвай шиирар кӀелнава. Къенин чи мярекатда мад са пиралви дишегьли ава. Ада анжах урус чӀалал кхьизва. Урусатдин писателрин, кхьирагрин кӀватӀалдин член Велеметова Тияра, Москва областдин Видное шегьердай я, пиралвидин руш я, чилин сис Есенинан тӀварунин чӀалай къизил медалдини лауреат хьанва. Буюр, Тияра ханум. Чан жемятар, за уьзуьр къачузва. Цуь ихтиярда, можно я за буду урус чӀалал, за са чизва заз. Гьи чӀалал жуван рикӀиз кӀанзаватӀа, гьа чӀалал лагь. За чизва лезги чӀал, ну, акьван хъсан грамотно, зи подруга Тарана хьиз, икьван хъсан, цевай хьиз за вахъ лугьуз жедач, зи рикӀивай гафар. Микрофонда лагьайтӀа жеда. Я баха, анжах гаф чак я чирди лагьана шумаз. А, чиз жаза гузвани? Я извиняюсь, я недавно, года три назад, познакомилась с поэзией уважаемого нашего поэта. Он вёл свадьбу моего племянника. И недавно, где-то полгода назад, мы прочитали стихи, которые Тайфун, вот это, Тулфанди, да, клянусь вам. Я прочитала пять раз. Плохо понимаю, у нас же свой диалект, они говорят грамотно. Я послала всем, все плакали. Вот хотите — верьте, хотите — нет. Я после этого, я ваша поклонница. Вот низкий вам поклон. Вот честное слово. Я сегодня получаю большое наслаждение. Я ещё раз извиняюсь, что я говорю на русском языке. У меня есть подруга, поэтесса Тарана Ханум. Она мне посылает. Я говорю: «Вичава, что мне делать? Я 90% понимаю, 80%, 20 нет, ну, безграмотная, ну, простите меня, пожалуйста». Но я тоже пиралвидин руш я зун. Я всегда это подчёркиваю, я лезгинка. И недавно написала роман на русском языке. Я написала 2 года вот этот роман «Долгая любовь моя» про Муслима Магомаева. Разрешение дала Тамара Ильинична Синявская. У меня была презентация в марте, 23 марта, и вскоре моя книга разошлась. Дошло, значит, сейчас у Чингиза Абдуллаева на столе книга, он читает. До писателей дошло. Дошло до того, что мне повезло с моим редактором, и он выдвигает меня. Пошло до того, что Союз писателей, и недавно я вошла в члены Союза писателей России, и меня наградили золотой Есенинской медалью. Это, с одной стороны, как бы получается, я хвалюсь, а с другой стороны, зун пирит руш я. Я пиратская, я лезгинка, я везде это отмечаю. Где бы я ни была, где бы я ни выступала, сейчас будет презентация в Баку. Я опять скажу, я из Кусарского района, из селения Пирал. Я живу в городе Видном уже 37 лет. И поэтому, вот опять, я ваша поклонница. Извините ещё раз, что я говорю на русском языке, потому что казаться безграмотной тоже не хочу. Вы это, в сравнении с великими, ну, с поэтессой, с вами. Поэтому я эту книгу дарю вам. Читайте, наслаждайтесь. Все читают уже. Я выпустила 500 экземпляров, всё разошлось. Остался три экземпляра. Один экземпляр я подарю моему названному брату. Фирузда, пожалуйста, встань на минуту. Этот человек, я хочу, извините, может быть, я отойду от темы, но когда было тяжело мне, вот он и его братья мне помогли. Вот хочу всенародно, хотите как хотите, так и поймите. Пусть будут такие лезгины, как Фирузда и его братья. Пусть будут такие лезгины, как вы. Пусть будут такие женщины, как моя подруга Тарана Ханум. Ну и я, ну извините, ну не знаю я лезгинского языка. Знаю я, но вы будете смеяться. Поэтому я хочу вам вручить мою книгу. Читайте. А подарок мне? Чан сагъ хьурай. Квез за ктаб гуькӀведна гана. Къачу подарок. За квез маса подарок, маса ктабар гузва. Куь чан сагъ хьурай. И мукьвара Бакуда акъатна Эйваз я зун. Чан сагъ хьурай куь. Ахпа аудиоктаб. Буюр. Аллагь рази хьуй квелай, куь чан сагъ хьурай. Тулпанда Тилфер. 2004 лагьай йисуз, ноябрдин 2-даз йисан, япон гьуьлуьз Урусатдин Вест гими аватна. А гемида 27 моряк авай. Абурукай тек са гада, ноябрдин вацра жив авай са ивиз туфандиз аватна, са гада, гьам зи къуншини я, зи миресни, зи миресни я, гьакӀни ама зи одноклассникни, са синифда кӀелнавай, гьа са гада амукьна саламат. Заз Туфанда йиферин тӀвар кьуна куьне, ам за квез кӀелда кьилиз. Вилет акьур тӀуб таквадай зулун мичӀи йиф, япон гьуьлел тӀурфан алай акахьна гар циф. Звер гьатнава гьуьлуьн чанда, галтад жез ватан. Алахъзава гьар са патаз рикӀ атӀудай ван. Акахьнава и ванерик инсанрин гьарай. Шумуд рикӀин гъал атӀана квахьнава кьарай. Рагь кӀеви тир, мичӀи кӀвал я тебиатди сир. Агакьнава япон гьуьлел дуьньядин эхир. Кьилел атай бейхабардиз и жуьре къада. Лепед хурал тӀвех хьиз ала цал хьтин гада. ФитӀинда ци геми тамам, амукьнач чара. Тек сад ава муьтӀуьгъ тежез лепейрин хура. Хкаж жезва цавун аршдиз, кьакьанда лепе. На лугьуди селдин хура гьатнава пепе. Гъиле гьатай кӀарасдин паб ахъай тийиз гьич. КичӀевилин эсер авач, квадарнавач вич. МичӀи йифиз къайи гьуьлел кас галач кьилив. Къенез тӀал яд ракъузвач, сив кьуна гъилив. УстӀарвилив алудзава кьилелай лепе. И мусибат рам авуниз тӀем ава рикӀе. Кьве цӀил жезва сивевай мез, акатна сарак. МуьцӀуьгъ жезвач пехъи гьуьлуьз илекьрен шараг. КпӀар хьанва гидра костюм далудлай тамам, яд гьатнава пекер къене, артух жезва гъам. Сабур хьайи кӀарасди бакӀ акьазва кьиле, вучиз ихьтин кхьин жеда инсанди пеле? КутӀуннава кӀарасдал вич епинив кӀевиз, хци я рикӀ, верцӀи я чан, кӀанзавач рекьиз. Экуьн кьиляй секин я гьуьл, затӀни тавур хьиз, вичи авур икъал куьлер элдиз такур хьиз. Шумуд дидед ахвар хана, алкӀурна на тагъ, шумуд рикӀел кьацӀ авуна тежер жуьре сагъ. Аватнавай бейхабардиз кьисметди гъилиз, бес и кьегьал вуч кас я лагь чан тагай гьуьлуьз? Вичин гъилив несибнавай къурбанд тирда буй, кьегьал я са ярашугъ тир пагьливанди суй. ЧӀехи кас я яргъал гьуьле акъудай йифер, чпин хуьруьн бегьер я вич, тӀварни я Сефер. Кьилел атай чӀана дуьшуьш ахвар хьиз хьана, Синдбадан уьмуьрдикай махар хьиз хьана. Зи къагьриман гъариб гьуьле рекьел алаз вил, тем-тек ама са патайни агакь тийиз гъил. Ара-ара Шарвилид хьиз ван твазва гьуьле, эхир фагьум са нухтӀадиз агудна кьиле. Хуьруьн патав рагъ эцигдай гуьнедин хурал, накъвар туна жегьил кьей дидедин сурал. Капал тадна къайи сурал ламузмай накъвар, рикӀел къвезва диде авай бахтавар йикъар. Кьил байихри алцувариз агакьна рагъдан, кьатӀузва хьи кӀандай жуьре муьтӀуьгъ туш бедан. И арада япарин ван агакьна яргъай, са самолёт хкатзавай циферин юкьвай, цӀарал къуьрна пара яргъай. Са тӀимил кьван вахт, аман Аллагь, и жуьреда агал жедан бахт. Са фильм хьиз уьмуьр вири виликай фена, и фильмдин шумуд кадр хуьруькай фена. Ава Самур, Рисиди бел цӀукӀ камун гуьне. Аял чӀавуз гелер хуьдай бахтавар дуьне. И камара са къван амач кьацӀ тавур кӀвачел, вучиз икьван яман хьана къурбанд тирда хъел? Яраб Аллагь, зи кьве вилиз аквазматӀа хуьр, гьикьван регьят агакьна жал дуьньядин эхир. Чанда ашкъи, рикӀе сабур, тӀем ама гьеле, рикӀел къвезва са жуьт бала вил алай кӀвале. Карагъзава вилерикай тек амай буба, къуни-къунши, мукьва-кьили, хайи кӀвал-уба. Йиф авунвай кӀарабариз гьатзава аяз, мичӀи я йиф, къайи я гьуьл, тана зул заз. Гишинвилин мекьивални агатна яман, экъечӀзава дагъ хьтин кас, атӀузва аман. Пад-пад хьайи чинай атай ивидин стӀал, пад-паднава аязди чин, кӀев хьанва вилер. Хуьз тахьана, кват хьана кьил, кват хьана гъилер. Амма рикӀе са ван ама, акъатди йиф. Самолётдиз акуна сун, акунач гьайиф. Акъатди йиф, акъатди рагъ, амукьдач аяз. Югъ жез тежез и самолёт хкведи мукьваз. Пад-пад хьайи чинай атай ивидин стӀал, ченедикай куьрс хьанавай муркадин кӀал, къирал кьуна галкӀанватӀа, дал хьанава чин. Эхир умуд дуьньядикай атӀузвач вичин. Къурбанд тирди язух ша зи, вун я зи пана. Гьикьван азаб аквазва заз, вуч ятӀа гунагь. Къурбанд тирди амай уьмуьр бубадиз хьурай, и кьве вилни са экв тахьай гададиз хьурай. Юлдашрикай гьич са касни аквазмач эхир. Яраб Аллагь, сагъ аматӀа Маратни Тагьир. Марат Шихбабаев Пиралдилай, Тагьир Бабаханов Яргундилай тир, са гемида авайбур, Аллагьди рагьметрай чпиз. Акатзава ара-ара живеди пилте, вуч ятӀани тӀимил умуд амазмай рикӀе. Са кьадар тир акъатнавай йиф лугьур гуьне, Агал хьана кьве вил тамам аквазмач туьне. КӀвачерик чил, уьмуьрдик вил, муьтӀуьгъ кӀвач гъил кумачирла. Кузни кьукьуз, алахьиз зуз такьатди кӀус амачирла. РикӀ ацӀай хур, кьилив абур, рикӀив сабур гумачирла. РикӀ хьана сал, гзаф яз тӀал, са хуш хиял авачирла. Амаз тем-тек, дарда герек, патав куьмек гумачирла. Тандик са зал акатна, рикӀяй ашкъи акъатна, чандиз ифин атана, хуш хиялрик атана, гъил атана къуьнелай. Кап алтадна кьилелай, пара таниш са гьал тир. ТӀушундайла дидеди зун са каркач аял тир. Ифин, агьа, ифин я, белки и кар дидедин патав са хуш хъфин я. Иван вуч я япара, ава жал зун ахвара. Иванариз къурбан я, Иван дидедин ван я. Вил ахъая, чан бала, вун къужахда, кам бала, татуй лугьуз патав зи, атана зун патав ви. Вун кӀвачик ваъ, кӀвачел хьуй, вун чилик ваъ, винел хьуй. И дуьньядал вун кьадар садни хьанач кӀан, диде. Ваъ, за вилер ахъайдач, амукьдач ви ван, диде. Охай, рекьинлай вилик, им вуч ширин ахвар я. Ахвар туш а, чан бала, зибур рикӀин гафар я. Аллагь, зун ви сивиз кьий, икьван лацу рекьиз гъий, икьван михьи экв авай, дидед патав рехъ авай. Минет я ваз, чан бала, диде тамир азурда, вил ахъая, чан бала, и некӀедин хатурдай, зи некӀедин хатурдай. ТӀем атана гъилериз, яд ягъана вилериз, вил ахъайна тупӀарив, вилиз акур и акун лугьуз жедач гафарив, кхьиз жедач цӀарарив. Кхьин тийиз къелемди пагь атӀана са тӀемди. Са тӀимил кьван яргъалай, лап са кьадар яргъалай алатзавай гими са. Кьве гъил цавуз вини за, Иван руьгьди гьарай тир. АтӀанавай кьарай тир, ялав гьатна гьуьлера, ялав гьатна вилера, гьарай туна гьуьлера, рикӀ ашкъидив ацӀана. Гимид винел алайдаз гьарайди ван атана, цававай гъил кьатӀана, тӀуб туькӀуьрна сеферал, юлдашарив рахана. Акахь жедач къурбанд тирда крарив, и кьегьал кас ганач чуьлуьн къаярив. Виш йисара хайи чӀалаз, хайи хуьруьз герек тир, хуьруьз яд гъий, са сихилдин цӀверекӀ тир. Дар макьамда алхиш вилик хтана, диде сурай япон гьуьлер атана. МичӀи сура цӀил-цӀил хьана дидед рикӀ, балад кьилел кар алайди кьатӀана, а сузайриз гьай гана. РикӀе эквни цӀай кӀана, дад авуна цавариз, вич агакьна цавар хьиз. Кьве сеферда дуьньяда са дидеди гъайи кас, садра чпир кӀунтӀинал, садрани гьуьлел хайи кас. Гатуз хуьруьз хтана, хуьр кӀвал кьилив атана, сабур хьана бубадиз, темен гана нукьвадиз, хайи чилин сирерал, хуьре авай пирерал садакьаяр тукӀуна, къаних сурал атана, дидедихъ кьил кутуна. Сафар Рамазанова Японияда уьмуьрзава, къенин заз СМС вегьена мубаракзавай. Салам хьурай вичиз. Куь чан сагъ хьуй, сада кьилел ахьтин душуьшар хьурай. Чан Айваз муаллим, гьикьван хъсан поэмадилай кьулухъ гила нивай вуч къалуриз жезвайди я? Гила мад гаф ваз хгана кӀанзава. Чара авач. ТахьайтӀа белки чун шиир акъвазрин са тӀимил кьван. Атанва мугьманрикай белки гаф лугьуз кӀанзавайбур аватӀа, ина яргъалрай атанвай мугьманар авазва. Къенин юкъуз Эйвазан мярекатдиз. Эгер гаф лугьуз кӀанзавайбур аватӀа, буюр, чна виридаз гаф гуда. Эгер авачтӀа, чна мадни гаф поэзиядиз гуда. Жегьилрин винел аватзава гьамиша заланвал. И четин макьамда гаф гана кӀанзава мадни жегьилдиз. Эльмар, буюр. Вунани къалура жуван гьунар. Эльмарни Москвада уьмуьрзавай, лезги чӀалал кхьизвай шаир я. Буюр, Эльмар Саруханов. Играйте, ну. Сагърай, зазни лугьуз кӀанзава, Эйваз муаллим, Камран муаллим, чун атурай, рагъ атурай. Эйваз муаллимдихъ галаз зун са шумуд йис я таниш яз. КьетӀен Камран муаллимди лагьайвал, цӀи зунни Фейсбукда таниш хьана. РикӀел къвезва диде авай бахтавар йикъар. Кьил байихри алцувариз агакьна рагъдан, кьатӀузва хьи кӀандай жуьре муьтӀуьгъ душманан. И арада япарин ван агакьна яргъай, са самолёт хкатзавай циферин юкьвай, цӀарал къуьрна пара яргъай. Са тӀимил кьван вахт, аман Аллагь, и жуьреда агал жедан бахт. Са фильм хьиз уьмуьр вири виликай фена, и фильмдин шумуд кадр хуьруькай фена. Ава Самур, рисиди бел, цӀукӀ камун гуьне. Аял чӀавуз гелер хуьдай бахтавар дуьне. И камара са къван амач кьаз тавур кӀвачел. Вучиз икьван яман хьана къурбанд тирда хъел? Яраб Аллагь, зи кьве вилиз аквазматӀа хуьр, гьикьван регьят агакьна жал дуьньядин эхир. Чанда ашкъи, рикӀе сабур, тӀем ама гьеле, рикӀел къвезва са жуьт бала, вил алай кӀвале, къарагъзава вилерикай тек амай буба. Къуни-къунши, мукьва-кьили, хайи кӀвал-уба. Йиф авунвай кӀарабариз гьатзава аяз, мичӀи я йиф, къайи я гьуьл, тана зун заз. Гишинвилин мекьивални агатна яман, кьве акъатзава дагъ хьтин кас, атӀузва аман. Пад-пад хьайи чинай атай ивидин стӀал, пад-паднава аязди чин, кӀев хьанва вилер. Хуьз тахьана, кват хьана кьил, кват хьана гъилер. Амма рикӀе са ван ама, акъатди и йиф. Самолётдиз акуна зун, акунач гьайиф. Акъатди йиф, акъатди рагъ, амукьдач аяз. Югъ жез тежез и самолёт хкведи мукьваз. Пад-пад хьайи чинай атай ивидин стӀал, ченедикай куьрс хьанвай муркадин кӀал, къирал кьуна галкӀанватӀа, дал хьанва чин. Эхир умуд дуьньядикай атӀузвач вичин. Къурбанд тирди язух ша зи, вун я зи пана. Гьикьван азаб аквазва заз, вуч ятӀа гунагь. Къурбанд тирди амай уьмуьр бубадиз хьурай, и кьве вилни са экв тахьай гададиз хьурай. Юлдашрикай гьич са касни аквазмач эхир. Яраб Аллагь, сагъ аматӀа Маратни Тагьир. Марат Шихбабаев Пиралдилай, Тагьир Бабаханов Яргундилай тир, са гемида авайбур, Аллагьди рагьметрай чпиз. Акъатзава ара-ара живеди пилте, вуч ятӀани тӀимил умуд амазмай рикӀе. Са кьадар тир акъатнавай йиф лугьур гуьне, агал хьана кьве вил, тамам аквазмач дуьне. КӀвачерик чил, уьмуьрдик вил, муьтӀуьгъ кӀвач гъил кумачирла. Кузни кукӀуз, алахьиз зуз такьатди кӀус амачирла. РикӀ ацӀай хур, кьилив абур, рикӀив сабур гумачирла. РикӀ хьана сал, гзаф яз тӀал, са хуш хиял авачирла. Амаз тем-тек, дарда герек, патав куьмек гумачирла. Тандик са зал акатна, рикӀяй ашкъи акъатна, чандиз ифин атана, хуш хиялрик атана, гъил атана къуьнелай. Кап алтадна кьилелай, пара таниш са гьал тир. ТӀушундайла дидеди зун са каркач аял тир. Ифин, агьа, ифин я, Белки и кар дидедин патав са хуш хъфин я. И ван вуч я, япара, ава жув зун ахвара. И ванериз къурбан я, и ван дидедин ван я. Вил ахъая, чан бала, вун къужахда, кам бала, татуй лугьуз патав зи, атана зун патав ви. Вун кӀвачик ваъ, кӀвачел хьуй, вун чилик ваъ, винел хьуй. И дуьньядал вун кьадар садни хьанач кӀан, диде. Ваъ, за вилер ахъайдач, амукьдач ви ван, диде. Охай рекьинлай вилик, им вуч ширин ахвар я. Ахвар туш, чан бала, зибур рикӀин гафар я. Аллагь, зун ви сивиз кьий, икьван лацу рекьиз гъий, икьван михьи экв авай, дидед патав рехъ авай. Минет я ваз, чан бала, диде тамир азурда, вил ахъая, чан бала, и некедин хатурдай, зи некедин хатурдай. ТӀем атана гъилериз, яд ягъана вилериз, вил ахъайна тупӀарив, вилиз акур и акун лугьуз жедач гафарив, кхьиз жедач цӀарарив. Кхьин тийиз къелемди пагь атӀана са тӀемди. Са тӀимил кьван яргъалай, лап са кьадар яргъалай алатзавай гими са. Кьве гъил цавуз вини за, и ван руьгьди гьарай тир. АтӀанавай кьарай тир, ялав гьатна гьуьлера, ялав гьатна вилера, гьарай туна гьуьлера, рикӀ ашкъидив атӀана. Гимид винел алайдаз гьарайди ван атана, цававай гъил кьатӀана, тӀуб туькӀуьрна сеферал, юлдашарив рахана. Аках жедач къурбан тирда крарив, и кьегьал кас ганач чуьлуьн къаярив. 100 йисара хайи чӀалаз, хайи хуьруьз герек тир, хуьруьз яд гъий, са сихилдин цӀверекӀ тир. Дар макьамда алхиш вилик хтана, диде сурай япон гьуьлер атана. МичӀи сура цӀил-цӀил хьана дидед рикӀ, балад кьилел кар алайди кьатӀана, а сузайриз гьай гана. РикӀе эквни цӀай кӀана, дад авуна цавариз, вич агакьна цавар хьиз. Кьве сеферда дуьньяда са дидеди гъайи кас, садра чпир кӀунтӀунал, садрани гьуьлел хайи кас. Гатуз хуьруьз хтана, хуьр кӀвал кьилив атана, сабур хьана бубадиз, темен гана нукьвадиз, хайи чилин сирерал, хуьре авай пирерал садакьаяр тукӀуна, къаних сурал атана, дидедихъ кьил кутуна. Сафар Рамазанова Японияда уьмуьрзава, къенин заз СМС вегьена мубаракзавай. Салам хьурай вичиз. Сив чан сагъ хьуй, сада кьилел ахьтин душуьшар хьурай. ВичӀан Айваз муаллим, гьикьван хъсан поэмадилай кьулухъ гила вуч къалуриз жезвайди я? Гила мад гаф ваз хгана кӀанзава. Чара авач. ТахьайтӀа белки чун шиир къвазмир са тӀимил кьван. Атанва мугьманрикай белки гаф лугьуз кӀанзавайбур аватӀа, ина яргъалрай атанвай мугьманар авазва. Къенин юкъуз Эйвазан мярекатдиз. Эгер гаф лугьуз кӀанзавайбур аватӀа, буюр, чна виридаз гаф гуда. Эгер авачтӀа, чна мадни гаф поэзиядиз гуда. Жегьилрин винел аватзава гьамиша заланвал. И четин макьамда гаф гана кӀанзава мадни жегьилдиз. Эльмар, буюр. Вунани къалура жуван гьунар. Эльмарни Москвада уьмуьрзавай, лезги чӀалал кхьизвай шаир я. Буюр, Эльмар Саруханов. Играйте, ну. Сагърай, зазни лугьуз кӀанзава, Эйваз муаллим, Камран муаллим, чун атурай, рагъ атурай. Эйваз муаллимдихъ галаз зун са шумуд йис я таниш яз. Кьетӏен Камран муаллимди лагьайвал, цӀийиз зунни Фейсбукда таниш хьана. Вири муаллимрин адет я вуч я, вирида тӀваррикай хуьда муаллимрин фамилия. Вун Саруханов тушни лагьана заз. ИкӀ хьана чун душуьш хьана, ахпа Эйваз муаллимдиз мугьман хьайила зун, заз экв хьана Эйваз муаллимди вичин ктаб. И гъене ацукьна чай кьазвай чкадал ахъайна, экв са шиирдин винел заз са дарс гана. Шиирдин цӀар ЦӀарцӀа кутадайвал. И шиир зун гьа чӀавалай рикӀе гьатнавай, Эйваз муаллим, гьам лугьуз кӀанзава заз. А шиирдин тӀвар Тилисимар хада за. Ви гаф цӀарцӀув атун, стха, яб це заз, алакьдатӀа дурум це заз, таб це заз. Зи кьатӀунрин миже кьадай къаб це заз. Чкай рикӀе сабурдин тӀвар цада за, и дуьньядин тилисимар хада за. Гьахъ лугьудач аквазвай чӀурудаз, пак лугьудач рикӀ мецелай цӀурудаз, ракь лугьудач хъуьн кьунвай харудаз. Таб рахайтӀа, мез пӀузардал цада за, и дуьньядин тилисимар хада за. Акахьзава, микрофон кьуна сад лагьай сефер зун сегьнедал акъатна, акала, са тӀимил кьван акахьзава. Эльвар хъсан шаир я. Эльвара, зун шиир лагьана вичи, чан сагърай, вичин шиир лугьуди тазата. За шиир куьтягьнач, Эйваз муаллим, сада за подсказка. Сад кӀвалахиз, садан къамал акьахдач. Чешме туна, турбад вилей вахтач. Гьалал туна, зун гьарамдакай акахьдач. Гьа и жуьре уьмуьр къе твада за, и дуьньядин тилисимар хада за. Яшди кӀвалах къалайтӀан чӀарари, вилин кьакьар кьуруз хуьда гарари. Ара-ара гатайтӀани харари, гафунин гъил ахъай тийиз кьада за, и дуьньядин тилисимар хада за. Эйваз муаллим, гафунин гъил чуьне садрани ахъаймир, къелем гьамиша хци хьурай. Чан сагърай, чан сагърай. Жуван са шиирни лугьун за. ТӀвар Хъфида зун. Фикир-хиял какахьнава меф регаз, шагьдиз лугьур еке чӀугвал гаф аваз, хъфида зун ватандикай кьил чӀугваз, гзаф вахт я дагъларик за вил галаз. Секин чӀавуз цӀалцӀам чина нур авай, гар атайла бериш туна чӀур авай, хъфида зун чӀехи вирел кьил чӀугваз, гьикьван вахт я Каспи гьуьлуьхъ вил галаз. Багъри шегьер кьве гуьнуьдиз пайзавай, шагьди салам Каспидал гьарайзавай, хъфида зун Шагьнабатдал кьил чӀугваз, гьикьван чӀав я КцӀарихъни вил галаз. Сагърай, Эйваз муаллим, мад квез юбилей мубаракрай, квез яш кутуграй. Чан сагърай, чан сагърай. И ктабар зун патав туна са пай хьиз кьабул ая, чан Эльвар. И Эльвар хъсан шаир я, Эльвар стхади лугьуда хьи, вичин лезги чӀалаз шиирар кхьизвайди лугьуда. Ахпани и касди вичин шиирар ракъана, за шиирар акъатди КцӀар газетдиз, Самур газетдиз, гьамиша гъалатӀ тарихди, цӀар дегишарди. А чӀавуз ина салам хьурай вичиз Волгоградда Гьилал муаллим ава, ада КцӀар редакцияда кӀвалахзавай. Ацукьна зун патав, заз рифма, редиф, пай хьун, литературадин теориядин, хейлин са кьадар шейэр заз гьада чирайди. Дуьз я, чна зун Камран муаллимди учительар авай, студентар тир, КцӀар газетдин шиирар акъатайла чна чаз чуьхуьнни тир, Алискер духтурди галаз шиир акъатна, амма гьа цӀарар дегишарна за акурла, талишди. ГьакӀ хьайила, чан Эльвар, куьнени за шиирар къалурайла, шиирдин тарс чаз гун лазим тир хьи, гьадалай кьулухъ куь шииррин цӀарар дегишар хъувунвачиз. Буюр, чан Эльвар, ви чан сагърай. Вун ахун пара хуш я. Къаст жезва. Дегишармиш, май, вичиз лагьана хьи, жува дегишар хъия. Къаст жезвай девирдин гъил, лугьузва хьи, къал я зи рикӀ, алахънава къванци зи риз, бехибуруз тӀал я зи рикӀ. За живедал атӀанач гел, къванарилай алудна хъел, вучиз тӀал хьиз къведа рикӀел, белки чи муькӀвал я зи рикӀ. АкъуртӀани вилера цӀам, алажайтӀан мецелай хам, иривариз жедач айгьам, ифин пара, зул я зи рикӀ. Шуп хьунвай кӀеви жез чан, каш ягъазвай залан-залан, дувулдиз тӀем гайи чӀалан, къенин йикъан гьал я зи рикӀ. Кьуд пад иер акваз вилиз, Кьил агъузда хайи чилиз, чан жуванбур кьилай кьилиз, жуван дидед чӀал я зи рикӀ, жуван дидед чӀал я зи рикӀ. Валлагь, Камран муаллим, Москвада, и Москва этраф пара еке лезги литературадин къаймахар кӀватӀ жезва. Ина хъсан са литературадин кружокни тешкил жезва тарар вахт. Вацра садра, кьве вацра садра, чи чан сагъ хьурай, дидед чӀалал шиир кхьизва. Пара кьван сагърай, гьикӀ хьанва агъсакъал? Рахаз кӀанзавани квез? Буюр, агъсакъал. Салам алейк. Обязательно салам алейк. Кумар рушна. Са тӀимил мукьвал я, ахпа жув вуж ятӀа лагь. Зун гила Керимет вахади вичин тарифарвалди, за жуван тариф ийиз, зун Яргун я, чи хуьрерай Яргун хуьр ава, и жи Яргун я. Алкъиш хьурай Яргуниз. Алкъиш, жи Яргун я. Жи магьлейра Кавказда, кьакьан дагълар пара авайди я. Садни Шалбуздагъ, маса Шагьдагъ, Шалбуздагъ, а мици кьакьан дагъ, Кьелед хур. Герай ваз мад. Я, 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 я. Кьелед хур. После таких выступлений прихожу на русский, простите, пожалуйста. После таких выступлений, особенно нашего уважаемого Айваз муаллим, я его знаю сравнительно недавно, но я так влюблён в этого человека, действительно, как поэта, как земляка моего. Я горжусь этим человеком. Я очень часто выступаю в Фейсбуке. Тарана вах мне скажет, правильно я говорю или нет. Потому что мы переписываемся, к сожалению, хотя живём в Москве, очень редко, вообще не общаемся. Я пытался, я думал, что после этого мы встретимся даже. Да. Вот я вот что хотел ещё сказать, мои дорогие земляки. Вот сейчас юбилей. Мы майские образы Эйваз стха. Я говорю, не стесняюсь от слова Эйваз стха, потому что, когда мы переписались, мы всегда говорили Айваз муаллим, Айваз муаллим, туда-сюда. Последний раз, когда я услышал, что он приезжает в Москву и будет у нас встреча, действительно, которая сегодня состоялась. И тогда я ему, когда услышал, что его объявление, я ему написал: «Иншаллах, с удовольствием встретимся». И тогда он мне пишет: «Аллагь, я так думаю, что мы после этого действительно останемся братьями». Я его очень люблю. Опять я говорю, мы оба майские, у меня было 15-го, не скрою, 68 лет. А в Москве я с 70-го года, а следующий год мой юбилейный, 50 лет, как я проживаю в Москве. Постараюсь я собрать своих новых знакомых, старых знакомых. Шамиль муаллим, Очаковский. Вот посмотрите, у лезгин такая особенность, да? Вот мы знаем в селе, даже 50 лет почти, вышел из деревни, но я помню, ну, в окружности нашей деревни, Кирик, всех знаю почти что, помню всех. Мучук, Эчех, Кур. Кур — это моей прабабушкина малая родина, как говорится. Эчех, я уже сказал, Хурха, Кьилегьа, ахпа ТӀигьиржалар, Николай, Меже хуьре, вири, вири, вири рикӀел аламайди. Лугьумир хьи, Айваз муаллим, стхадиз лагьана хьи, Москвада яшамиш жез, чӀални квадарнава, ахпа за рикӀелни са касни аламайди туш. Я, заз чида, чи зун юлдашни, дидени, Имид хва ина авайди я, 60 лет ам куьн тунар чпин хуьз. Я хизан сагъ, азиз халу, зун вучиз хъийизва? Я зун аватна рикӀел, аватна рикӀел хъсан, ватандал, адак инсан чкӀанди кьисмет я, ман. Арзу я инсандал, заз кӀанда зун. Рекьел ватандиз хъфена хтурай са сефер. Хъфена хтурай са сефер. Мадни, Эйваз стха, гила пара рахаз. Цуь чан сагъ хьуй, цуь рикӀ сагъ хьуй. За и за чан сагъ. За лазим квел са ишигъ лазим, чи хирар гваз квез лазим. Ярар, дустар галаз хъвада лазим. Ахпа за ядна, Эйваз стха лазим. Зун писатель ва шаир я. Шаир стхадиз, зи патахъай са лезгийриз чирди, и ам авай туш, поэт Амар Хайям. Чан сагъ хьурай. Поздравляю, брат. РикӀ сагърай. Рехи стха, чи гъил кьуна, хайи чилел элкъвена вун, и дуьньядин иервилихъ кьведни санал къекъвена чун. Алуд тийиз акуна вил, далда кьуна ракъинкай гъил, са геренда туна сефил, и накьвади кьечӀена чун. РикӀ са пата, руьгь са пата, мез алахъна тийиз хата, ватан лугьур и кьибледа ара-ара ишена чун. Вил вегьена фейи рекьиз, кьил кутуна шиир кхьиз. Лугьуз гафуй Москвадиз, гьакӀ атана хъфена чун, гьакӀ атана хъфена. Чун Москвадиз, гьакӀ атана хъфена лугьуз. За, Видади муаллимдиз лугьуда хьи, Видади Севзиханова, чунни гьакӀ атана хъфейди туш, чан сагъ хьурай. Сагърай. Сагърай. Чун Эйваз муаллимдихъ галаз са делегация атанва Бакуда. Ахпани хьизда Руслан муаллимди лугьузва хьи, вич лугьузва, пара еке такьдимвилер лугьузва. Акила за лугьузва, рахазва Баку. Буюр, Руслан муаллим. Руслан муаллим Азербайжан девлет телерадио ширкетдин лезги телегунугрин кьилин редактор я, диктор я, чи Левитан я. Руслан, вахтунда алкъиш ая. Руслан лайих я. Играмибур, квез виридаз и чӀаван хийирар хьурай. Къе чун вири Эйвазан ишигъдал кӀватӀ хьанва. Чи миллетдин ишигъ инсанар пара хьурай, абуруз виридаз Аллагь чан сагъвал гурай, Эйваз муаллим вазни. Чи ишигъ авай нур инсанар я къенин гьа къалди чи чӀал хвенади. Чи чӀалакай чӀал авунади. Чи чӀалан тӀем халкьдив вахканвади, хвенвади. Чаз культурадин маса сагьайрилай тафаватлу яз, виридалай хъсан инкишаф авунвай сагьа я поэзия. Амма поэзия хьи чна ма гьи дуьньядиз лезги хьиз атай йикъалай хвенва, са жуьредини килиг тавуна къени хуьзва, ва къе чаз са шей ава хьи дамахдай. Чи чӀалал абур гъанвай. Чи чӀал мадни рахунин чӀал авунвай. И чӀалан винел, и цӀарарин винел, шиирдин винел, шиирдин васитадал чун садав агудзавай шаирар пара ава ва гьикьван шад я хьи къе чун гьабурукай садахъ галаз и межлисда ацукьнава. Эйваза поэзия виридаз кӀаник я. Эйваза поэзия виридаз кӀанзавайди я. Дуст ятӀани, хъсан ятӀани, икьван чун мукьвал ятӀани, адан шиирдихъ гьамиша тарих я зун, адан шиирар гьар юкъуз кӀелзавай шииррикай я. За куь хатур хайи касдиз къван гуда. Чан амачтӀа, дамардай за чан гуда, куьне гуда, имир гуда, шан гуда, зи чӀал рекьимир. Элкъвена цуькверин навариз килиг, чилиз икрам ая, цавариз килиг. Алатай къвезавай чӀавариз килиг, зи чӀал рекьимир. Цавун кьакьанвиле шир авачтӀа, чинра са гьарай, фикир авачтӀа, кьел квачир рахунриз эхир авачтӀа, зи чӀал рекьимир. Жуван гаф етимдаз пакамди кхьиз, авай гаф лагьайтӀа, элкъвена кикӀиз, тӀимил я амайди чӀехи цал чкӀиз, зи чӀал рекьимир. Аку, харца фида хуьн тахьай ябу, кьел тӀуьртӀа яд хъвада, чӀал кьейтӀа агъу, тежервал сурал чи несилрин тфу, зи чӀал рекьимир. Са рекьел къвен тийиз, жезвачтӀа чӀалахъ, жуван гаф авачтӀа на патандилай, я стха рикӀел хуьх, туштӀа вун Аллагь, зи чӀал рекьимир. Чи чӀал рекьимир. Сагърай. Чан сагърай, Руслан муаллим. Сагърай. Чан сагърай, Руслан муаллим. Руслан муаллим зи дуст я. Руслан муаллим къенин инсан я. Руслан муаллим ахьтин инсан я хьи, къе зун куь патав тек атанач, абуруз зун тек раханач, абур чеб галаз атана. Камран муаллим, къе за галаз жи Алам журналдин кьилин редактор Камран Къурбаналиевни атана. Чан сагъ хьурай, Камран муаллим. Къе гьабуру чахъ галаз жи аяр нерву хуьруьн, аяр инсан, зи жегьил чӀаварилай къенин йикъалди чна дуствал хуьз алакьзавай Алескер Гьасретов. Са алкъишди Алескер духтур къарагъ. Алескер, Камран муаллим, Алескер духтур ЦӀигьирай я. А инсан мастадин духтур я, мастар операция, чӀехи нерву хирург я Азербайжанда. Гьамни къецепатан уьлкве, цуь чан сагъ хьурай. И инсанар за галаз къе цуь патав, цуь галаз чин чинал гаф лугьуз атана, чпин куьмек къалурна. Къарилай къуз ахьтин къисмет хьана хьи, Алескер духтурдин буба рехи экуь кас я, ЦӀигьира уьмуьрзава Вакъиф муаллимди. Чан сагъ хьурай адан, чун ЦӀигьира чин чинал дуьшуьш хьана са межлисдал. Ада заз са кьиса хъана, ва зун кьисадин таъсирдикай геждалди хкатнач. Рехи экуь кас тир, ЦӀигьирин хуьруьнви Гьасретов Вакъиф муаллимдиз бахшзава. Дагъдин хуьре зулун бере, са лезгиди вичин кӀвале эвер гана хуьруьнвийриз, игьсан гузвай жедай жуьре. Мукьва-кьили, къуни-къунши, эл агатна гъенел вири, рагьмет гъана кьейибуруз, санал тӀуьна касди ризкьи. Патарихъ квай хизанарни, агатнавай мугьманарни, Бакуда авай гададихъ кваз атанавай са динэгьли, гафар ийиз исламдикай, Къуръанда авай каламрикай, яргъи тасбигь кьуна гъиле, ацукьнавай вини кьиле. Хабар кьунай фекьидивай, хуьруьнвийри шумуд жузун, мумкин тушир хвана хади ижзунриз жаваб тагун. Йиф хийир хьуй алаз мецел, дуьаяр къарагъна эл, разивална мугьмандизни са кьуьзуьда касди гъенел. Сад лагьана шегьервиди лезги чӀалал жаваб гана: зун лезги я кӀани буба, хуьруьнвияр мягьтел хьана. Кьабул хьана ви чирвилер, хъсан хьана атана вун, лезги ятӀа бес вучиз, хва, мугъул чӀалал рахана вун? ТӀиш тик кьуна са тӀимил кьван, хвана хади хкажна ван, я чан буба, лезги чӀалал илимдикай рахаз жедан. Ахтармишиз амукьда зун, башламишиз кӀан хьайитӀан, яратмишиз кӀанзава заз, бажарухсуз туш зун акьван. Ахтармиш азербайжан чӀалал я, жагъурин къекъвен, башламиш гъиле кьан кьил кутун, яратмиш туькӀуьрун, бажарухсуз алакьунар авачир. Ибур къе чи литературадин чӀала гьатнавай гафар я. Авай гафарин чкадал. Яб акална рехи касди, пара чӀехи сабурдив, вил вегьена динэгьлидал, гаф лагьана абурдив, 40 йисуз муаллим яз, аялриз чӀал чирайдаз, рахун векъи мугьман фекьи, аквазвай язух яз. Ви дережа кьакьан хьурай, чирвилерни пара хьуй, ви фагьумди экв гурай чаз, кӀватӀ кьвайда чара хьуй. Элал туграй, вун лагьана, кьатӀунри нур кьабулиз, къурбанд тирда вил хьурай вал, къивет гурай акьулдиз. Жегьил я вун, бахтни хьурай, шад жедайвал датӀана, алхишар туй гьар са патай, ви рикӀин тӀем кьатӀана. Са жув патал уьмуьр гьалмир, элдин рикӀел стӀал хьухь. АкӀай касдив гъил це, чан хва, вун рикӀерин хиял хьухь. Межлис хьурай ви илимдин, кьуд патай сел атурай, ви гьунардин чӀехивилел ви ким майдан ацӀурай. Мярекатдин верцӀи чӀавуз ваз аламат акурай, ван атана ви межлисдин хуьрягъ диде атурай. Чан лагьана къвезавайдаз, чан лагьана къвезавайдан, вуна бес гаф атудан. КӀвачел кираб алай диде, кӀвачел калуш алай диде, къуншид паб я лугьудан. Икьван верцӀи дидедин чӀал вучиз кесиб аквазва, кесиб касдиз туькьуьл бахтар вучиз несиб аквазва? ЧӀал гайидаз хъсан чизва, къе и чӀалан гьал вуча, рагъул хьанвай чешмед вилин кьилел алай къал вуча, диндилайни вилик, чан хва, цавуз чилив чӀал гана, хуьх лагьана, хьухь лагьана, ватан гана, кӀвал гана. Бес Аллагьди гайи чӀалав икьван къайи агатдан, бес вун хьтин динэгьлидай ихьтин гафар акъатдан? Ваз чидачни бес уьмуьрдиз гичӀи ава, ал ава, гайи касдин кьакьанвиле кӀанивални чӀал ава. Дидед чӀалал лугьузвачтӀа, ви дад гьида кьабулда, Къуръан мецел алай инсан куьз ава и гьакьулда? Чи чӀал чна хуьн тавуртӀа, чаз лезгивал амукьдач. Ужуз кьуртӀа чна икьван квахьдамач чав кумукьдач. Уьмуьр лугьур иер я къе, рекьим я хайи чӀал, бубад кӀвал хьиз багьа я хва, чаз Аллагьди гайи чӀал. Жуван гафар аватӀа на, патан гафар лугьумир, шанкӀал ийиз дидедин чӀал адан чара атӀумир. Яб тагайтӀа эгер адаз, некеди вил кьада гьа, чун чӀавуз латинар хьиз чӀулав цӀерцӀе твада гьа. Япарни кваз яру хьанвай, пер ханвай хахадин, хев дуьзардай кьасарзавай къуьнел алай чувадин. Кьин агъузна хвана хади, вичин гъалат кьатӀана, курум-курум акъатна гьекь галкӀиз-галкӀиз рахана. Бес я, буба, ви гафарин зун гъавурда акьуна, гила жуван чӀехи гьече заз маса акуна. Хъсан хьана дуьшуьшди зун къе тӀихьилиз акъудна, илим чирна кьакьанри заз ахварайни авудна. Кияб алай паб лагьайла, зуз экъвена зи чанда, шукур хьурай дидед чӀала хъверзамач и ватанда. Куь фагьумни дуьнья кьатӀун, и гьуьлер кьван дегьне я, къе куь вилик зи пагь атӀун гаф кьит хьайи легьзе я. Акъвазнавай липӀ хьана эл, мугьман итим рахазвай, гила адаз и кьуьзуь кас чӀехи шагь хьиз аквазвай. Ван хьайила и кьиса заз, зун хиялрик гатана, сад лагьана къе зи патав чидани вуж атана. Лагьана заз чар къелем гваз, зи кьатӀунрин таватди. Куьнин вармир я чан шаир, гаф туькӀуьра нубатдин. Ваъ лагьана за иердаз, жув жував агатна, дагъларин тарс гъиле кьуна, къе куь вилик акъатна. Къал тахьурай и дуьньяда, чилин винел рагъ хьурай, садан чӀални текьирай мад, лезги чӀални сагъ хьурай, лезги чӀални сагъ хьурай. Чан жувхизе. Цуь чан сагъ хьуй, цуь кӀваларин чӀал, цуь баларин чӀал, цуь ватанда авай яргъара авай, цуь хтулрин чӀал лезги чӀал хьурай. Цуь кӀвала амай-амачир лезгидал рахадай тахьурай, квелай къвезвай инсанарни лезгидал рахурай. Къе чун Москвада са тӀимил кьван къекъвена, ва заз акьван хвеши хьана хьи, яру майдандин сивел Сталин лезги чӀалал рахазвай. Чан сагъ хьурай. Владимир Ильич, азин чира. Чан сагърай. Эйваз муаллимди гъиле чун студент чӀавар алай дустар я, жи студентдин чӀавар аватнава совет гьукумат чкӀизвай девирдиз. Совет гьукумат чкӀизвай девирда Бакуда ихьтин процессар физвай, чкӀин тавунмаз, гьа процессар виридаз чизва, Къарабагъдин дяведин процессар, ахпа низда эрменийрихъ галаз хьайи Сумгаитдин гьадисаяр, ахпа гьахьтин процессрин къене Азербайжандин халкьдин жебгьа, Народный фронт лугьудай са тешкилат арадиз атанвай, гьабуруз еке лозунгар авай чӀехи, туьркуьниз туьркуьдалай маса дуст авач лагьана, гьабур туьрквер санал кӀватӀзавай. А чӀавал чун вири азербайжанвияр тир, а чӀавал чаз чир хьана хьи, чун туьрквер я, лезгияр я, татар я, талишар я. ГьакӀ хьайила, лезгиярни вич-вичел хтана гьа береда. Гьа береда чун лезгийрихъ къекъвез хьана, гьинивай такваз, Эйваз муаллим Апида, Эскер духтур Амида, зун Азида, ахпани хьизда, мици маса ксар университетда, нархозда, вири студентар кӀватӀ хьана гьа береда, чна студентрин са кӀватӀал туькӀуьрна, чна межлисар авуна, мярекатар авуна. Къенин юкъуз гьа девирдин студентрикай къенин межлисдин авай чӀал чир хьана атанвай Волгограддай къе атана нянихъ хъфизвай Садыхъ Эмирслановни Вакъиф Бедалова. Юртакай ни гаф лугьудатӀа заз чи дишегьли чида, Садикь муаллим, завай хьайитӀа вуна лагьайтӀа хъсан я. Буюр, Волгограддай иниз атанвай ваз межлисдиз, ваз рикӀел лугьудай гафарни авайди я. Садикь Эмирсланов. Салам алейкум виридаз. Камран муаллим, Камран дуст. И микрофонда гаф гуз эвердалди сад-кьве сефер а кьетӀен, сад лагьайвалдини, гьана репетиция ахпа вире. Сад лагьай сефер вирида гаф лугьуз, гьа Москвада авай микрофонда гаф лугьуз. ГьакӀ ина лугьуда чна, рикӀе авай гафар, рикӀе гафар пара ава. Ну, гафар лугьуз чӀугвазвай кас туш, ну, гафариз яб гуз чӀугвазвай кас я. Ну, всё-таки алахъда мадни. Эйваз муаллим, Эйваз Гуьлалиеви, Эйваз дуст, Эйваз стха. За ваз гьикӀ лагьайтӀани жезва. Ну, за лугьуда хьи, жи халкьдин Эйваз. ЛагьайтӀа Эйваз са касдин гада туш, са касдин дуст туш, са хизандин туш, Эйваз жи халкьдин инсан я. Жи Эйваз я, жи лезги халкьдин Эйваз я. Аллагьди куь чан сагъ, Эйваз муаллим. Чан сагъ. Хуш тир са межлис я. Дуьз лагьайтӀа, ихьтин са вич гуьзлемишнавачир. Икьван и Москвадин юкьвал атанай лезги чӀалал ихьтин поэзия, ихьтин шиирар, шумуд йисар Урусатда аваз ихьтин шиирар ван атана, пара кьван рикӀиз хуш хьана. Ахьтин чун са гаф лугьузни залан я. Эйваз муаллим, куьн гьамиша жи халкьдин кьиле хьурай. Гьар са хуруз гъуд яна зун лезги лугьузвай кас, има лезги халкьдин чан я. Ну, Камран дустуни лагьайвал, халкь хуьзвайди адан чӀал, адан макьамар я. Чун лезги халкьдин чан ятӀа, куьн лезги халкьдин чан хуьзвай кас я. Аллагьди куь чан сагърай. Куь чан сагърай. Квелай мад чӀехи агалкьунар чна гуьзлемишзава, гьамиша куь шиирри, куь гафари жи халкьдин кьиле хьурай. Сагърай. Чан сагърай. Аллагь рази хьурай. Жегьил чӀалар хьиз, жегьил, зун жегьил хьанва, са мегьман лагьайвал. Азидин клубда, Къегьман Тарлан муаллим авай клубда, зун са кӀаркӀар яхун туку гада яз, студент яз зун шиирар лугьузва. Ахпа Аллагьди рагьметрай, чи уьмуьр авай тир профессор Таликъулу Эмирисланов. Къарагъна чкадал лагьана хьи, а гаф зун юбама, абур руьгьди я зак тур. Эйваз акьван хъсан лагьана хьи, лап заз хъфена шиирар кхьиз кӀан хьана. Аллагьди рагьметрай. Вичиз, куь чан сагъ хьурай, чан сагъ хьурай. Куь атай рекьериз хьи. Москвада, яда чпирда Москва гьутӀана алад, я кьве сятда атайди, кьве къарагъна сени. Са шей къалурай, Эйваз муаллим. Гьамиша чун ватандал хтайтӀа, чун хвашкал ватандал. Гила чун хвашкал Урусатдиз. Чун атур, рагъ атур. За хвашкал, за чун атур, рагъ атур. За вичар сагъ хьурай. Пара хваш я, Камран муаллим. За акьван хваш я хьи, ана Васиф стха аквазва, Ярославда атанвай, ана Тюменда, Патяхда атанвай, и гадаяр хтанва, чан сагъ хьурай, ана Владимирда атанвай стхаяр ава. Владимирда атанвай стхаяр ава. Куь рикӀер сагърай. Куь ватандиз хкведамаз таможнядилай инжикли тахьурай, регьят хтурай. Хийир кӀвалахрал хтурай куьн. Вуч хъсан тир хайи ватан кӀар хьаначиртӀа. Хайи элдал кьадар тӀимил тӀвар хьаначиртӀа. Кек-виризна селерикай хчудай лезет, зи хайи вацӀ цацар алай цӀар хьаначиртӀа. Ахъайдай квез лекьерин мах гъуцарин чӀалал, зи генгешдал къвазвай къвал хар хьаначиртӀа. Арза гудай Азраилдиз хчу лугьуз чан, кьерай-кьерез лув гузвай гар хьаначиртӀа. Эйваз авай рикӀера кӀвал эциг жедачир, ватан ви тӀал зи гьиссерин бар хьаначиртӀа, бар хьаначиртӀа. Куь чан сагъ хьурай. Эйваз муаллим, пара кьван сагърай. Са хейлин жегьилар ава залда, студентар ава. Шиир лугьуз кӀанзавайбур ава? Эйваз муаллимдин шиир, тахьайтӀа масадан шиир, гьакӀ лезги чӀалал шиир. АвачтӀа, куьн инжикли жемир закай. За жуван хчиз гаф гуда. Къенин межлисда зи хва ава, Москвада кӀелзавай Плеханова тӀварунихъ галай университетда. Буюр, Эйваз муаллимдин шиир чирнавайди. Аллагь, Аллагь. Квез и чӀаван хийирар хьурай виридаз. Эйваз муаллим, квез юбилей мубаракрай. Чан сагъвал, рикӀин шадвал. Заз къе исятда Эйваз муаллимдин «Зи тӀем» шиир лугьуда. Гьажуз я зун шиир кхьиз чӀалакай, чӀехи шахдин рехи кукӀуш кӀвалакай, бейхабардиз хкатна сад къвалакай, лугьуда ваз мекъвел кьван лезги чӀал, низ герек я рекьел кьван лезги чӀал. ЧӀуру чӀижер такурай заз ватанда, хайи чӀалан са тӀем ава зи танда. Гьалал шиир тӀушун хьанва зи чанда, дидедин чӀал гьар инсандиз пир хьурай, зун алемдиз лезги чӀал чир хьурай. Ви чан сагъ хьурай. Гада зунни телебе хьайиди я, студент хьайиди я, сериал тир вилиз акур, вад йис уьмуьр рагъ тир акьур, гафар амаз рикӀе лугьур, Къуръанан мез акъатнач чӀал. Гьайиф фена телебевал. Ви чан сагъ хьурай, заз математикадин, матанализ тетрадь, дафтарда, риязи анализ дафтарда сад лагьай чинал ихьтин шиир авайди. Вучиз чун кьил-кьилел хкидай, алакьдай са кас амач? Вучиз лезги дидейриз Шарвилияр хаз амач? Ам жегьил чӀаван ван тир, рикӀин гьарай тир, а зун сад лагьай кӀелдайди и Камран муаллимди тир. А касди вичиз гададал лезги дидейриз Шарвилияр жезвайди, Шарвили текни вичи гададал. Аллагьди хуьй чан, вун тӀварцӀиз, бубадиз, чӀалаз, халкьдиз даях хьурай, вилик сагърай, чан сагъ хьуй чан. Эйваз муаллим, за межлис инал куьтягьдай, эгер межлисда заз гьавурда эхир кьиле ацукьнавай Низами Куьреви акуначиртӀа. Акила чун Низами Куьревидалай пара еке ягъ-ягъунра хьанвайди я. Фейсбукда авайбуруз виридаз чизва. Акила къе Низами муаллим иниз атанватӀа, адаз гаф тагун гунагь жеда. Низами муаллим, буюр, вун виридаз чизвайди я. Мад зун вун еке тадбирар ийизвач. Низами Куьреви. Вуч лугьун? Са девирда хьайиди Луначарский Анатолий Васильевич лугьуз. Гьадаз эверна са институтдиз, бес лагьана, вуна ихьтин са кӀвалахдикай ихтилат авуна кӀанда. Идани ийида вун лагьана. Атана има залдиз агакьай вахтунда а кӀвалах арадал гъайибур лугьузва, багъишламиша лугьузва Луначарский. Бес тема чна чӀуруд лагьана, аквадай гьаларай вун маса темадикай рахана кӀандайди я лагьана. Ахпа Луначарскийдини мад четинвал авач лагьана, вучиз рахадач лагьана, экъечӀна рахана. Са кьве сятда рахана ман, ахпа гьадан кьулухъ и сифте идаз теклиф авур кас лугьузва, яда лугьузва, чна вун хтармишзавай тир лугьузва, вавай гьикӀ алакьна кьве сятдин къене ихтилат ийиз халкьдиз, халкьди ваз яб гудайвал, чна ваз тема лап эхирдай лагьай тир хьи лугьузва. Вун бес вавай ихьтин экспромт гьикӀ арадал гъиз хьана? Ида лагьана, дуст кас лагьана, зун а экспромтдиз уьмуьр амай кьван гьазур хьанвай тир лагьана. ГьакӀ хьайила заз инал эверайла, зун гила Луначарский туш, ядани рахуникай заз хабар авай тушир, заз гила тема ганва, уьмуьр амай кьван зун гьазур хьанвай тир Эйваз муаллимдикай рахаз. ГьакӀ хьайи вахтунда, гьелбетда, Эйваз муаллимдикай кьве гаф лугьун тавуна жедач. Заз Эйваз муаллим акуна, ни къе хьиз чи арада 4-5 метр ава, акур кас тушир, я 100 метр авазни акур тушир, къе сифте аквазвай кас я. Килигайла, зи рикӀел хтанватӀа, Расул Гьамзатова шиир авайди я, гьам гьада ахъайзава, бес дагъвияр фена Ленинан патав, и Ленин акурла, ибур гьаламат хьаналда. Вучиз лагьайтӀа абуруз Ленин еке пагьливан яз, гзаф еке жендек авай итим яз фикирда авай тир, акур са гъвечӀи итим тир. Ахпа лугьуналда, бес лугьуналда, багъишламишналда, чна ваз ихьтин еке гъанвай тир япунжи, аквадай гьаларни лугьуда ваз ам жедач. Бес вун икьван гъвечӀиди я лугьуда. Ахпа Ленин хъуьреналда. Зак япунжи гвач, ну зи фикир тир, эгер зун иниз акъатдайтӀа, Эйваз муаллимдиз еке япунжи гъун. Вучиз лагьайтӀа дугъриданни буйдизни, вичин агакьунриз, алакьунризни еке итим я, мумкин тир зун япунжидин размердал ягъалмишна хьун, вучиз лагьайтӀа дугъриданни пагьливан хьтин итим я. Шиирар адан заз чида. Дугъриданни къенин юкъуз Азербайжанда лезги чӀалалди шиирар кхьин, культура вилик тухун, заз чизва, куьне лугьун турдан заз лугьуз лугьудай ихтияр ава, гзаф четин мярекат я, гзаф четин кӀвалах я. Гьа шартӀара гьабуру ийизвай кӀвалахриз, гьабуру вилик тухузвай чеб къалуруниз еке баркалла къвезва. Гьабурун арадани авазва са кьвед-пуд кас, гьабурун арада, гьелбетда, чавай Эйваз муаллимдин тӀвар кьатӀуна жедач. Эйваз муаллим дугъриданни къенин юкъуз Азербайжан чӀала, Азербайжан пата еке шаир лагьайтӀани жезва, лезгийрин арадани еке шаиррин арада авай кас я лагьана. Куьн шаир я? Виридалай кьакьан шаир я. Виридалай кьакьан. Вири метлебра къенин юкъуз виридалай кьакьан шаир я. Гьелбетда, уьмуьр ихьтин затӀ я, уьмуьрда гьардаз вичин фикир авайди я. Четинвилерни ава, татугайвилерни ава, гьуьжетарни жезва. Зи фикирдалди, са кӀвалах а чи а патавай стхайри дуьз ийизвач. Ни къенин юкъузни зун иналди рахазва, за яб гузва. Лап гьуьжет чӀугуна лугьузвайди хьиз, литература чӀалал пӀир лугьудайла, ибуру пир лугьуда. Литература чӀала нубат лугьудайла, или нуба лугьуда. Литература чӀала ахпа лугьудайла, ибуру сура лугьуда. Ва маса гафар. Гьелбетда, гьар са нугъатдиз вичин гафар ава, гьелбетда, нугъатдин чӀалалди рахадай вахтунда чун гьа гафаралди рахун дуьз я. Амма шиирар кхьизватӀа, культурадин рекье чна чи уьмуьр харжизватӀа, заз чиз литературадин чӀал сад хьана кӀанда. Гьа кӀвалах патахъай чи гьуьжетунар гзаф жезвайди. Гьабурузни килиг тавуна вичин зигьиндиз, вичин бажарагъдиз, вичин яратмишзавай шиирриз килигайла, Эйваз муаллим зурба шаир я. Заз чиз, чна и кӀвалахдин патахъай еке адал баркалла гъана кӀанда, чи вири лезгийрин патай чухсагъул лугьун лазим я. Заз чиз, идалай кьулухъдини вуч икьван, 50 йис им са затӀни туш, има жегьил итим лагьай гаф я. Идалай кьулухъдини ахпа кьатӀана литературадин чӀал, ам сад хьанвай чир хьайи вахтунда, Эйваз муаллим, заз чиз, литература чӀалал мадни мукьва жеда, гьикӀ мукьва хьанайтӀа Забит Ризванов, Байрам Салимов, гьабурузни чпин нугъатрин чӀалар авай тир. Ахпа са 10 йисалай и зал чаз бес жедач, гьакьван чӀавалди мумкин я, атӀа виликдай Россия кинотеатр алай чкадал мад са меркез эциг хъувун, гьана кӀватӀ хьана, чна лезги халкьдин, вичиз Дагъустандин халкьдин шаирвилин тӀварни ганвай Эйвазаз хайи югъ гьа вахтунда мубарак хъийиди. Мад сеферда ваз чухсагъул атана, чал кьил чӀугуна, чаз и гуьрчег шиирар кӀелна, валлагь, гьахъ я, инал ихтилат авур, багъишламиша, вах, тӀвар рикӀелай алатна, вичи урус чӀалал кхьизва, за дикъетдивди яб гана куь ТӀурфандикай шиирдиз, поэмадиз, Дугъриданни, а поэмади инсандин фикир вичин гуьгъуьна аваз тухузва. Ваз хабарни хабар авачиз, вазни гьикӀ жезва вун гьа гьуьле авайди хьиз. Ихьтин бажарагъ авай кас тир вун, ваз мадни еке агалкьунар хьуй. Сагърай. Чан сагърай. Чан сагърай, Низами стха, Нигмет лагьана, куь сагърай. Къайил хьун хъсан я жегьил береда, садра пагь атӀай кас четин хъуьреда, чӀухай шаирдиз кереб жуьреда, дар кьуд жагъанчтӀа, шел герек авач. Гафунин верцивал къурбанд тирда сир, тух жедач дуьньядикай атайтӀа нехир, чан алаз гафунин хьаначтӀа къадир, шаир куьнел къведай. Эл герек авач. Заз течиз и жуьре кӀвалах хьанава, дуьньядиз тапарар алахъ хьанава, Эйваз куьревидин чӀалахъ хьанава. Зун чӀуру гафарин чӀалахъ. Чан сагъ хьуй. Эгер за са гаф лугьуз, чан куьреви, чан Мансур муаллим. Аллагь рази хьуй, чун чуьне атана заз гаф лагьана, къуьн кутуна, за и литературный чӀал лугьуз, за чухсагъул ци лугьун, пара ансаррайда лагьана. Валлагь. Жи чӀала авай гафарин чӀала. Чна жи гафар лугьун. Чна неметӀа лугьун, хтул лугьун, истемишда лугьун, кӀан хьун лугьун, ибур жи гафар я хьи. Чун кӀвачел тир, балай диде. Къунши паб я лугьудан, я сис. Сагърай, къе чна гила литература чӀалакай еке жуьтӀунар ийидач. Мад шииралди куьне лагьай вахтунда заз са кьуд цӀар кӀелиз кӀанзава чи шаиррин, лезгийрин бубадин, садрани са шаирдини гьа гафар рикӀелай алуд тийидайвал. Гьарай эллер пис ксариз, ажеб дуьнья хьанавачни, дугъри ксар дуьньядикай хупӀ гуьгьуьлар хьанавачни. Къуй чи садрани дугърияр, кесибар рикӀелай алат тавурай. Амин, я Аллагь, чан сагъ хьурай. ЧӀехи Эминаз салам хьурай. И дуьнья са хана багъ я, куьне квез гьуьрмет ая тун. Ваз фидайди вад тӀукӀа я, шейтӀандиз лянет ая тун. Чна чӀехи Эминан гьар са гаф, чӀехи устадрин гьар са гаф чаз хуш я. Чан сагъ хьуй, Низами стха, Аллагь рази хьуй квез. Чими са гаф лугьуз чаз ма, лагьана хьи, чи лезгийри лугьуда хьи, хош гелди. Чан сивиз кьей лезгияр. Хуш кӀанда. При встрече хуш кӀанда. Хуш гелди. Хуш данади. Ша чна къенин межлис дискуссия къуьрдин, дискуссия ийидай чкаярни авайди я, дискуссия ийидай темаярни авайди я, дискуссия ийидай чӀавни авайди я, дискуссия ийидай вахтарни авайди я, инсанарни авайди я. Аллагьди рехъ хьайитӀа, чна гьахьтин са межлисни ийида, дискуссиядиз чун фида. Аллагьди чаз куьмекдалди, исятда имканар хьанва YouTube каналдиз акъатун пара рагьат я. Гьахьтин элкъвей столарни чна дискуссияни ийида, литература чӀалакай рахада, литература чӀала авай татугайвилерикай рахада, литература чӀалан важибвиликай рахада, и кӀвалахар вири авуна кӀанзавай кӀвалахар я, и крар жи рикӀе авайди я. Аллагьди чаз рехъ гайитӀа, чна абур вирини ийирвал я, Аллагьдин куьмекдалди. Гьар са кьил кутур межлисдиз эхир къвезва, гьар са кьил кутур кар гуьгъ куьтягьна кӀанзава. И геренда заз шпаргалка лазим къвезва. Заз и къенин межлисдиз атай квез виридаз, виридаз сад-садаз пара кьван сагърай лугьуз кӀанзава. Заз сагърай лугьуз кӀанзава иллаки Волгограддай атанвай чи дустариз, Садыхазни Вакъифаз. Заз сагърай лугьуз кӀанзава Ярославлдай аниз рехъ атӀана атанвай жи Васиф Гасановаз. Заз сагърай лугьуз кӀанзава Владимирдай рехъ атана иниз атанвай межлис паталди жи Шагьлар Исаеваз. Заз сагърай лугьуз кӀанзава патахъдай хтанвай чпивилериз. Заз сагърай лугьуз кӀанзава квез виридаз. Заз и къенин межлис туькӀуьрун паталай зегьмет чӀугур, эзият чӀугур ксаризни пара кьван сагърай лугьуз кӀанзава. Заз сагърай лугьуз кӀанзава. Гьамиша вич хъенди кумукьзавай, вири крар къуьн кутазвай Сеймур Къадироваз. Заз сагърай лугьуз кӀанзава къенин межлисдиз чак галаз атанвай, вичин йикъа кьве операция авай, гьакьван хестеяр аваз, вичиз вахт авачиз, къени чаз кьуна кутунвай чи чаз галаз атанвай Эскер духтурдиз. Заз сагърай лугьуз кӀанзава. Вичин коммерческий крар Бакуда туна атанвай чи Руслан стхадиз. Заз сагърай лугьуз кӀанзава къенин межлис туькӀуьрун патахъай Москвада эзият чӀугунвай Эльмар Сарухановаз. Заз сагърай лугьуз кӀанзава Тарана Оруджевадиз. Заз пара кьван сагърай лугьуз кӀанзава. Заз кӀанзава куьне садра кӀвачин кьиле акъвазна капар авала. Тарлан Шейдаеваз. КӀвачин кьиле акъвазна капар авала. Ам лайих я гьар са кардиз. Куьн вири сагърай, куьн ацукь хъийида чун. Ярослав атанва, Расим стха, заз вун чидач, зи патав. Заз кян чама. Чтобы они потом не разошлись мы, поэтому. Заз мад вуч лугьуз кӀанзава? Заз лугьуз кӀанзава хьи, Руслан Шейдаев, за ваз хагьишда, са гере. Хъшамай, чан Руслан стха. Сикуз ахъа тирчна. Исятда и межлис куьтягь хьайидалай кьулухъ кӀанук чайдиз суфра жезвайди я. Гьанал чна ихтилатар хъийида, дискуссия ийида. Чна яб гана межлис кьилиз акъудна куьтягьна чун хъфин. Заз и межлис куьтягь хъийидалай гуьгъуьна са кьиса хъийиз кӀанзава, и кьиса Фируз муаллимди лагьанва, жи халкьдин кьиса я. Ина и кьисада вуч ава? Фируз муаллимдин 70 йисан юбилей тухвана чна и йикъара КцӀара. Гьада гьа мярекатда са кьиса ахъайна чаз. Лезгияр алай дагъда хуьре уьмуьрзавай лезгийрин кьилел атана ягъияр. Атана ягъияр. Са цӀиргъ. Ибур муьтӀуьгъ хьана, цуьгъвенваз мад атана. Ягъияр акьван пара тир хьи лагьана, и лезгияр и ягъийри муьтӀуьгъарна. Лезгияр муьтӀуьгъ хьана, кьуна. Ибуруни экъвен ибурун чӀехиди вуж ятӀа жагъурна, кьиле авайди вуж ятӀа акуна, лагьана, за вун рекьидач лагьана. За вун гьакӀ кьена хьуй лагьана, ваз рагьат жеда лагьана. Вун за акьван азабдал за вун рекьида хьи лагьана, ва вун акуна, мад ви патав гвайбуру, куь халкьди садрани чаз ихьтин, квез ихьтин такьат мад хъижен тирдайвал, чун атайла куьн вири чаз муьтӀуьгъ жедайвал. За ваз икӀ ийида лагьана, за вун лагьана гьурда кьвал аквазан дагъда кьвал, хъуьтӀуьн югъди, гьа кьвалал за вун кутӀулда лагьана нянихъ, куьнелди. ХъуьтӀуьн юкъуз дагъдин хуьре кьвалал кутӀунзава, пекерни хтулна куьнелди. Вун лагьана, чин пад-пад хьана, хамар пад-пад хьана, аяз ягъана, къаю ягъана, азаб фена рекьида лагьана. Анжах куьнелдивал чан амукьна хьуй лагьана, за вун ахъайда лагьана. Чан амукьун мумкин тушир, дагъда хуьре авай вирида чизва хьи, ихьтин къаяр жеда ивиз, вижна пекер хтун, къецел пекердал чна кутунвайди. И кар гьабуру авуна гьакӀа. Анжах и кар чиз гьадан дустарикай са пуд-кьуд касди фена яргъалай мици кьвалал цӀай авуна, йиф акъатна. Йиф авуна, кьвалал цӀай авуна. А цӀайни идаз арада еке мензил авай, адан чивал гузвачир. Анжах адаз аквазвай хьи, а кьвалал цӀай авуна вичин дустар вичи галаз я. Йифди гьабурни ксанвач. Ва и карди къуват хьана адаз. Адал чан аламукьна. Ам ягъийра ахъайна. И кьиса чи халкьди вучиз туькӀуьрна? ТуькӀуьрна хьи, чун садаз куьмек хьурай лугьуз. Жи рикӀин чимивал чна гьиссрай лугьуз. Чун пара ава, яргъара ава, инра ава, гьанра ава. Къе залай цӀурни хьанач чавай. Анжах и атай куь чанар сагърай. Куь рикӀер сагърай. Сагърай. Вари хьана, яда, атана шиирар лагьана, икьван жегьилар ава, лугьуди дек камрана, мугьуьббатдикай са гаф лагьайтӀа. А тӀвар авай туш. Лугьумир шаирдин вил патав ава. Бес вучиз гуьзелра амукьда зи вил? Вилер хтар хьтин, хъвер цӀу хьтин акурла буй-бухах, рикӀ жеда цӀилцӀил. Гъуцари гуьзелвал, гъуцари иервал гана таватдиз, аквазвай рикӀериз хуш хьурай лугьуз, къайил хьухь, гьар са кас гуьзелдал вичин. Уьмуьрдин гьар са югъ нуш хьурай лугьуз, чан жуванбур, квез уьмуьрдин гьар са югъ, гьар са легьзе нуш хьурай. Къурбанд тирдан кьакьан виле кьве шей авайди я: кӀанивални хайи чӀал. Квез виридаз гьам несиб хьурай. И жегьилриз, чан жегьилар, жи халкьдиз чирвилер авай, хъсан кӀелнавай, жи дуьньядиз хъсан чирвилер авай жегьилар герек я. Куьне хъсан кӀела, кӀела, мад кӀела. Чан сагъ хьурай. Валлагь, зун гьикӀ лугьун, арада суал чизвайди хьи, вуна шиирар мусанлай кхьейди я. Шиирар мусанлай кхьей чидач, гьа вил ахъайайвал муьгьуьббатдихъ къекъвезвай тир, да, духтур, тӀимил къекъвезвай тир. Са руш авай чпин хуьре, тӀалутӀдиз ухшар, муьгьуьббатдин вяде хьанвай 15 тир яшар. Атанвай чи мягьледиз къуншидал мугьман, ашукь хьанай а рушал зун амачиз аман. Гьатна рикӀе ашкъидин цӀай, зи рикӀ ифенай, Керема цӀай кьуна закай чилерик фенай. КӀвенкӀве тӀимил наз ганай заз, чӀурна вичин пел, аладарнай рушалай за жуван рикӀин хъел. Ингье гила ам чи кӀвале, ам чи кӀвале чай гъизва заз, чӀугурвиляй за вичиз, чӀугвазва зун аз. ГьакӀ я. ЦӀийиз башламишзава. За цӀийиз башламишзава. Чан сагърай, са гаф лагьана. Чан сагърай, Руслан муаллим. Валлагь, за цӀийиз башламишзава, чан сагърай виридан. Чи кӀвачериз хьурай, ана иниз атай, зун лагьана, чун лагьана, чаз къуьн кутур, рикӀ кутур. Инал жи хуьруьнвияр ала, зун синифдин юлдашар ала, чна вад йисуз Бакуда санал кӀелна, кьисмет хьана жи хуьруьз. И микрофон хчузавай, им алукӀна кун тавурай, и кӀвалияр са межлисдиз и рикӀикай гъун тавурай. Гугрум ава къе кьиле зи, шиир гьатна и пиле зи, и микрофон и гъиле зи. Къуй алукӀна чӀун тавурай, жуван им хчу, Руслан, им алукӀна кун тавурай, сагърай чан жуванбур. Играмибур, вири хъсанбур, жуванбур, межлис чна давам хъийиз, межлис куьтягь жезвач чи. Чун зана сад мицидай гуьгъуьна чаз агъада чайдин стол ахъайнава, ширин стол ахъайнава, амма межлисар, личный контактар, танишвилер, Эйваз анал шиирарни къалурда, ша чун нубатдивди эвичӀин кӀаник. Ана жи ама гуьгъуь хъфида, продолжение жеда жи тедбирдин, межлисдин.